Matauti alemitine Uasua tutu itele mailetai Ualolo vai Ma uafa aulileta falangi Malama maoa e Le aise na ilo alepo ngai Ua mafuai E lau miti ua fai Mata pupula Ua mumu peise afi Wala foi a ilepo Unitia i mga malesami Uapong isa Le matangi uangi malosi Lela uale vevela Le aise tasina iloina Ua moa tuai Manai hona folinga Mata pupula Ua mumu peise afi Aisea E mumu
Samoa. Tasilima i tu. Amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te toi whatalofu ilo tātua tunu i le nei fo i aso fau. Ia usi mai alau whaafonga o talatau longo mai lo tātua tunu. Wa le whaua wina su e su enga whaam sinonga o whainga palota. I le lu i whaasanga lea i le mono tanga wha le nuu. Na whauru le fionga valasi lua pito whanua to ngā banga tā fito sele. Sa avea ma whaipule o vaisinga no lua. O lo toi tau vai le tofi o le tu malo. Ina ua whaaui i tua i le lo ia le tu tangi le lui. O le tau wao fianga al whaam sinonga mawalunga i le solua na nafi Samoa. Na whaaido ai le lo ia le fionga fui mono sa rona poni fasio. O finangalo le na whauru ina atu le lui. E ave i tua e pe o mafuanga ua whaailoa i le tāru sanga. O le tasi o suite uvale vaenga wha upufai o le wha tua i le tua Samoa o tasi, le fionga lea i atanga loa le ilua tupou afa, na wha asanga i ai le lui. Masai ia wha ilo mailo na nganga o le wha afteitele, i le suite uvale Samoa ua poto. Ona ua wha atamali i sana wha ai unga ilo na tali ai o se fina ngalo, o le itu malo ina ia toe wha solo muri i tua, lea mata upu. O te tonu ale tau singa le tau se so mato tu malo. O finangalo lava la tau ia la fionga le minska. E le whakasinga whapea se mato tu malo. Ala foi ona sabadia foi le tu malo mo se mato a fianga fo. Ono whainga lava ni a whapea se le fiala foi la fionga ia lua pits whanua po wala si foi tau singa le sa tau si ai foi ia la tau. Aula so tu mai foi tai. E whapea nala. O le foi lo wei ni tai o stanu se tai o matango fie malelei fai te inga mo e o fa pena ona tamo fai me foi nei tamo fai ia a tono tamo fai tono ale ma o se o ngale lei foi le ele au mai a fatasi na fa pe fina ngalo la fionga ia bala si wa pit fanu o te inga le a fa pe o pu e a fu mai maunga tele ia manuion ia fa pena se langon ale nga faafetai tele lava mo ava no le lei a tonu fo ia fo mania fo ile tu ai la fionga ia wa bit fanua po wala si fo le minska ia mo tau fainga fo ni talum E fo de mai lo fina ngalo tanga lo le sa mo la to filo inga fo i ma fa le en ta upu nei le ua ta fai fo fina ngalo le fionga ia balas to fa solo muri tu ala na matau ia sa olava o tūlanga nā lesa mātou a whale fo ima mātou whausanga i o mātou o matai o i tū malo whai o nā soalau pule mtau puma ai le au mai i nei whamisa peta o tūlanga tonu lava nā sa iai le finangalo le tū malo ma sa mātou nu e mese fo i da fionga ia valas wai pole a lava le ngau o le mātou i tū malo ma le mātou a le tawhal fingalo le fionga ia valas po le minska e le mawhaila ai peta ua matua ia o onga tele we fo i whapenana ta mo ni talo i se o onga lea mai se lava tau si mamalo se matu tu malo le fionga tangaloa le lua tupou awha i sono finangalo ina ua maea ona whaaui mai i tua le lu ina fina wina aido na anga wa ai le mono tanga whaale no o le whaaui i tua lea mata upu ua whaalea o ngai nai e le whaam sinonga mau lunga ma ua te toi ai nei lu i e lima, whaasanga lava i mono tanga ma whaai unga le komisina, ua maea ona sue ina mori mau. O leas whareile nei au mai umai whaai unga o ia lui, e au fiaida mata upu mai dei tu malo o nganga i fo maunga tolu, o nganga e maunga tasi, ma lu i e lua mai dei tu malo o whaleanta lua. E sfurtasi mata upu o lu i whaale tu la fono, whaasanga i ai e inga o le mono tanga i le nuu, ma whaai unga le komisina na whauru atu i le whaam sinonga, peitai ua wha solo muri i tua lu i e wha lea o ngā lu i e tolu, ona o whaai unga o whina unga wha le tū la whono, ma ua tatoia i nei lu i e wha sa sueina mori mau, o le a au mai i eini whaai unga mailo ai, pe wha maunia pe le wha maunia, mori anga o le wha malieina, o ai ainga o le mono tanga wha le no. O le company ta vale tutongi pau, po le pisinisi o le Samoa Alofa Car Rentals,
e whaangai o ia lo tātou utinu. O lona whaatonu po le director, o le whaisea fo i leo le company ma se isi tangata. Wa whaatonu ina i te whaai unga le whaamsinonga māwalunga, e toi whaafo i kia o ta vale Renzo se ono se furu malelua. Ma tutongi atu ni tangata whai pisi nisi au se talia, se vai ngā tupe tu sa ma le tolu se lau fitu se furu fitu afe, tolu se lau tā la. Wa whaatonu ina i fo i le whaamsinonga, ma le tutongi e le tolu se furu afe tā la tupe au se talia i le itu na tangi. Ona e whaapea le sao leo le na moria le no ngā tupe na whaia, i te tonu au se talia e amatai le pisi nisi Samoa. O le company o le M-Voice Pty Limited, ma le company o le Contextual Technology Pty Limited i Australia, na whaatonuina se ofisa lo ia tu mooti Samoa, na te whina wina i whaamasinonga, ne toi whaola tu o tupe manisi o se leni, sa le tau sisia e paanga tau pisi nisi a ia company ro tātu utanoo, ona tutongi atu, whapea ni whaaminianga mai le whaangai o ia, o le pisi nisi ta vale tutongi i po le car rentals. E ei se vai ngā tupe tu sa ma se lau valus futa siafe, ono se lau ivas furu lima ta la, o le tutongi o tiute o nisi o ta vale na umai mai fafo mo le pisi nisi, sa finau le tu tangi, e tutongi atu e tu na mo lia. Pe tai ua tutongi nei e le tu tangi lea vai ngā tupe tu sa o le whaai unga mai le whaam sinonga. O tupe foi o le pisi nisi, o lo teu oni trust funds i se ofisa lo ia i Samoa, o whaatonuina le whaamsinonga le tu o whaasanga iere nei mata upu, la tau te tutongi. Taluna ngā luruele asosi i tu u whaatasi, o au aunanga i motu o toke lau ma Samoa, i la tau o lo o au ina o taota e mawhai o na whai i eise isi ngā luenga, ina i a toe wheliua ina ai e avea manisi o loa e au ngā mata ua. O le tau mawhai ngala tamai nei a lea asosi, wa whai loa ai le māua e o le numela o loa e ngausia mai le unga, po le plastic na o ina mai ai. Wa whai loa le asosi o lana ngā ruenga i le masino i ulai. Na o ina ai whanguunga maisi o loa e ngausia mai le plastic. E se lau wafe mea tō tino e ngausia mai le unga na mawhai o na o ina ai. O lea whainga e to tongi atu ai se tupe ia i lato umayanga i atu mai a unga. O tau mawhainga sa whaia i le masino mea mai uni, whape ai lama le masino na te neo i ulai. O se whai longa leo le nau nau o le tō tele, ina ia pui pui ma whaasauina lo tātou si o manga, maiunga po plastics. Wa whawhitai ei le asosi le langolango o le kompani o le Coca-Cola, whapea le Euro Pacific Partners, i le tau mawhainga e toi au mai ai ia o loa ngausia i le unga, e peo whangu pau, o se tasi o pui puinga le lei mo le tātou si o manga. E peo na si le fia do tātou utinu, o le tere o whanguinu, whapea whangu vai ua maua i whale o loa, o whangu pau lava ua tele ina utu wai. O le nofuanga o le Space Performing Arts Studio i Fungalei, o le a mai mo inai mo le teimi mua i le fiafi le nei asolulu i Samoa, le whaalinga mua si tangata i Apani, e tāle nia tere le siva lea tunu ua tā ua o le putoh. O se siva e whai le mua o na tanga e peo na whailo ai se pepo whaamtalanga, mai le ofisa le malo i Apani i Samoa, e whapea e whengau i ai lima mawai le whaatinonga, ai mamori ei se tala o se whaanoa noa i se ua pele ua whai i langi, lana fōlaunga, ia po se tala fo ni langona ua whaanga e tia. O le awhea i o Samoa e lea tangata siva mai Apani, o lona suafa o Akihito Ichihara. O le aava no airo tātu o tunu ue fia si le fia atiri lona tomai, e awa o ina lei tu aingo siva. Se ava no fo i le awha soa mai ei lea tu maleanga i Apani, e ala i lea siva mo le soifua o ina, o tangata i Samoa, ma mawhai ei fo i o le fitu wha i manisi o le tātu o tunu, e iei o lato tomai mata leni le siva. O le fiafia le stona nei e tauru ngai le whaalinga i lea siva wha i Apani, i le Mauta Samoa o le tātou Universitea o au, i le papa i ngala ngala. Panuia ngā ruenga fo i mawhi au le nei aso, seifua. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafunga mai pei le Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo, Samoa i Manuia le nei aso.
O te toe whaafelo i antu ma whaatalofa ia i le awa ma le whaalolo tele i le nei fui vanga le fiafi le whaafonga a le tātua tenua me se fo i le tapua inga anai tama ia me se fo anai tama tina ma tutua pe o na maua mai le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo i le nei fui vanga o le a fiafi via le lofa malanga le leo le tua o te ina mailo tu soi fumaruia le ngata fui leo le matawola a wale whaawawino fe au mangaluenga maise o tiu te whai pe o na masani e tātou le nei fui vai aso. Pāwtai le lofa maranga leo le tua i le ola maramalosi ia ua tu taula i le te leo whea manganuenga. Sa e ala usua i le tai au le ngata fo leo niso i lantou. Sa nga i le wauli ia mai mātou leo ua mai le afiafi. Whaatino ia ma wha mai a whea manganuenga pe o na masani ei le nei atunu ia waka kou a le usu a i le whaingaruenga ia o le a whapenao na wha le tonu. Au fufuanga e meisi au mea tutongi pe ona iai le nei atu nuu ia ua tātou au mawai ma vea ma tātou atu nuu lona lua. Ua maia ia tātou tala mai sa moi lona toe wha salalawina i le nei fui wanga le fiafio le tautua ma tawela to whau tanga vaia tipi au tanga vaia wana wafo i le longo puia lii o le tātou atu nuu i mea lo tutupu mea le atu tupu i lau whanua o le tātou atu nuu i le o ngā to tonu o le nei vaiaso. Seisio na whapaponga o le amwhaira e te maua i le tau le valu i le aso a tai au, pe a tātou au lia i le ola mana malosi mai le atua. Ia, le fōua, tātou au lia mai le nei a fiafi, ia o manatu fōua maua sine teimi e whapenau na tala no ai, ia ma le tina a meisi o le whanau, ia ma a whaafsoai, ia nisi o vaenga a wale alualu lumo le ainga, ia ma langona fōi o le whanau a o iai, ia awa onga a meisi o le wha malosi, ona i matua ina ia una ia whanau awa ia se luma na i manuia o le ainga nuu e ka le sia mana la whanga. Leo tue mai awa leo tue mamau fo i se teimi ona wha mai a fo i leo wha amunga ruenga meisi o a onga pe ona whia ngai ma le whanau i le nei fo i tau sanga. Ia ole kuleia o tamiti tu leia o le whanau i a onga ina ia mawhai ia ona maua se luma na i manuia ai mo tātou mātua e lelo ia uma tamiti ioi e leo uma foi tamiti e le fo mai uma foi tamiti ioi tele matata e se ese mavala a wino fana ua whaatali mai lona winga e ia ile mata fai ioi ia a tātou mātua po le tātou foi pito la au e ungai ia malosi tamiti ia ai o le filifilinga o le tamititi le mea na te ngafatia tulanga le nao le alepine o na manui ai o lona o langa o ina ia awa se tali lei mo tātou o mātua. Se furu tolu minute lo tele tu lai fitu ia o le tautua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo ma le tātou polokalame pe o na yeili nei fu vanga o le fiafi ia ma le tautua pe o na yeili nei ia solulu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Na e tangisia lava la ulu o se waa i angoto. E le tala whapea o le teine o sina maona tuangane to tolu o tama o la ulu pa'u ma ulu. O le teine lea maona tuangane nao e ami le pa whangota nai le fale e tulu i tao. O na o lea malantou ma whangongota mai ai le vasa nga i mai i Samoa. O na ave lea o le pā whangota i a ulu e whangota ai. Ai le maua sei, whapena fo i le li o pau. O
O na tangi leo le teine o sina i le isi o na tuangane o la ulu. E lo fangia. O le ao o lava i Samoa. E le ise ia. O na whangota lo leo la ulu. Ua vai atu le teine o sina. Ua tumu le vaa. Ua alofa fo i o na tuangane ai to tele la to. O na wane lo lea i le ava i puava. Ai fetau i maleangi ane o le matangi ma ua ngoto ai lo la tova. Ai mau pea le lima o sina i le vaa. Ai ua tafe feo na tuangane. O na wha pea ane loa lea o la ulu. Sina awa e te tangi. Ai sau e te alu male pā i Samoa. Awana e tangi sia lava la ulu o se vaa i ngoto. O upu e wha matala i le nau i se mea. Ai lele leiso na taunu unga. Na nau i a maua. Ai ua sau. Ua tua ma pua ngā. O ane la e whai le fia langa. O lea taimi whaalongo atu o fio i siva. Ia o ane la nao, wala. Na ua o mai ua mamai. Aua la le toe whetangisi. Na u tau tangisia lama la ulu o se vaa i ngota o le upu nā le atunu. Melea. Aua le tangi sāfua i mea e. Tau te le mawhaia. Whaafetai i mea ua i o tau lima. Manuia lau whaasongi. Tongi polo tonu sa skala baru sabo passe tu level 2 sa first 5 tu level second 5 tu matonia pride mal watelo pride mal papalatu let's go fa fofonga ile tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo Sunga asiava Antonio Tuipea male tato por kalambe le nao le mau fa Samoa moni le nei vanga le afiafi mana ia tele le awa ongo le tato por kalambe le a ia ngata lo manao i mea ua iau lima Lono winga, to mai a tātou, ia ngata lo manao i mea tātou te ngafatia. Ioe, aua ke alu fua ke asosi fua i mea laenga whakia isi kangaka. A o tātou tilo oe, i le mea tātou te ngafatia. Ia, i le nei fua i teimi. Survitu minute, ua te alei tu la fitu.
Whawhiwhianga me le kolisi mawalunga vai maunga college manisi na whawhiwhianga mo tātou. Taulunga toi le tautua le tau wha siawa ato ni atu pea. Ia ma se whapoponga o le tātou por kalambelena i le nei fuwanga o le whiawhila atu maua sisio na whapoponga i le teimi lava le nei le aso a tai ao. Whawhiloa i ma whaatalofa i le tātou paanga lo mafuta mai le nei a whiawhi. Papali i sina limsa leo papali i malol se fumaruia. Tira sa ene le ngata foi lea whaatalofa atu Luisa Pesamino Filia. Malol se fumaruia Amelia Mikaele whaatalofa atu. Lungo le tanto Facebook page Ropena Saetasi. Whaatalofa atu le nei fuwanga le fiafi. Whaatalofa atu se uso ya tolu fale si i la vea. Talofa atu uso ya fa momolo manuia oe masio ai ngai au se tali alo fatu loso fa tele fata si mai Maria tua ya mai melepone au se talia ki ora Maria o levanga e arua
loto iai su e oe o lo alo fanape tu sapeo tiai lola lele wa susulu mai o momo o ia lo loto oh falling into my lap what they say fa solo ogni sera hotel che balla balla it's a midnight so se ne è la storia on se fire io e via lola lele was solo mai one more oh yeah lo so oh falling into my lap what they say fa solo ogni sera hotel che balla balla it's a midnight so se ne è la storia on se fire io e via O le fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe au alai te whaatuai ai lesi tala nei lo walo kala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le manu lula wa i tātou i New Zealand, o le maua vo le lua se lau tala i le sei le Digicel, e vave eina ma whanawhana i o e Samoa. E se fulu whailonga ta i lua se lau tala e anga waa i tātou i New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo i le sei pe a whaunga le ClickX e lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa. O le awha yele se i as freile te tasi, ma o le ni whaapitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas Maleo no se tema e ia inga o le nei whaapitoa se kia Digicel. Mātou te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental ai e ia inga whaapitoa. Mātou te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards whaapea Wins Quote i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tolu fitu tansilima iwa tolu lau telefoni i wata tala tumo oe mo le whamirianga lanso whanau mo lanso soifua. Pe anfa peo le solo wanso whanau ne vala au mele ia tau i le tātou leina ua matala tu tolu fitu. Tansilima iwa tolu mwhai foto whaase mai lunga le tātou Facebook page po le tātou YouTube channel. Ya, ma le tātou imeli pe o ne ye le tātou whamirianga o le on air at Radio Samoa.co.nz. Maua le ye le whamirianga lanso whanau mo lanso soifua mo oe i le nei fo ia fiafi. A o talia se tātou wala awe ina ia o imeli lau taru mai e tau le nei a fiafi mo le whamurianga o le aso whanau mo le aso soifua. O le tātou imeli mai a tau nese tu lai mene a John. A whamurianga o le aso soifua o sio mātou tina peleina. Tau nese tu lai mene a John. O le aso e le uma pe ngata lo mātou anganga whawhetai le tua. O nolo na lofa malona anga lei ua mawhaia i o le tina.
o naulia mai le nei aso ua atoa i eilo fitu se fulu o tausanga. Whaafetai tina mo ngaluenga le lei uma o loo e whaia pēr mo le tātou ainga. O lau oke ma lau leo ai to tonu o le tātou ainga o mātou manuia maola le lei ai. Whamanuia tele le atua mo oe mam, mātou tia lo lofa tele mo oe mama. Ia o your family birthday, tau nese tu lai mene a jang i le atoanga o lo fitu se fulu tausanga i le so. Ia via le lofa o le atua wa ulia malitina lona fitu se fulu tausanga. Ia po le fitu se fulu ia o le soifua tina pe ona iai le nei fuivanga o le a fiafi. Ole tātou whamarianga lava le nei birthday greeting to Taunese Noah Arjong. Today we give thanks and praise to our Heavenly Father for His never-ending love and protection upon our dear mother. As today mark your 70th birthday, Mom, no words can ever express how much we appreciate you. Love you so very much. We are who we are today because of you, Mom. Not just us, but the many, many people you have helped over the years. We pray for many more years to add to your life, to continue to do what you always do for us and our family. We love you so very much, Mama. That's from your children, grandchildren, great-grandchildren. Ile nei fuivanga ole a fiafi. Happy birthday, Mama. Manuia tele lo wanso sei fua ile so. Lo tula male tātou teimi le wati le nei a fiafi luas for 5 minute ia ua te a ona tai leo le tula e valu. Masalo le tātou whamrianga o manana swhanau le ua tanu mai e tau le nei fuivanga le fiafi mai lungo le tātou imeli ia mai se fo ila tau ua aulia mai le so ala tau aso soifua maso whanau whapitola ma foi moltina pe o naulia mai le so lo na fitus fulu tau sanga. Ia o le tatalo male tātou whaatonga I luma o le tua. Ia, maise ia o le pulenga ma lau whengaluenga radio Samoa Flima I vatolu amo. Manuia tele o tu waso whanau maso soifua I lato uma waulia mai le so tu waso whanau talo le tua. Ia tue maua ni se tele mo o tau ile nei foi o soifuanga ma le nei o langa ua tātou iai. Luz for 5 minute na talo le valu pesa le nei o lofa tole tātou polkalame. Mala to ma wia manuia mai ala to aso soifua mai se fa pito molitina wia mai lona fitus futu sanga ina so. And I'm just a woman. Help me believe all I can be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. So for my sake, teach me to take one day at a time.
Le moli nai a poli mala ua emo mai fa anoa Ola uma atai mane ua avea fo i se fai koloa Le matami e uangi ua lola ua apea ua le sami Ua pa ule fetule la satu i le mai lua mai o matami Ako ai fo i le lau atu i le au la sami ma e lani O la upele la uma amora Fo lau atu i le taita fola Si a uluku e sini le la lelei E se fo i ana tifinga i o na ponei Ai u te re fa ae aina oe Ua laino u fa a benei E le rosa a fai lea mo usei Oto ma e tilo iai E ewa e se e ti soloa Aina e alu atu lea e se ainga O lo o fai se lotu ai fai e se tau saminga Wa e mo le manaba na o si toia ina Le lale ua mate lai Ina Foi mai sa whaalinga Ma sa filipilinga E moni e alaba E te talanoa, e te leiloa Mana tole tawalanga no E te fia o au Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Ta ua awea Oi ma filio le whai te au O whai ma whaia o ngā wami O ngā le tatau Wa pule le au moe Ma lofie ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai mai sa whaalinga Ma sa filipilinga E moni e alama ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Aveao anu ole mao ua vavao ono upito ie tonga fao ma ato ata oto ifo o wae pupula male ile po atoa o fiolo tina ilo ufa asopoa o lo fia via ma lo fia iloa ai inosia ai lo uingo Mas eu feelinga, demoni e a lava
Papahela pi O se pisu pasili O se masikeke mai piti O sina sapasui O li tamato maniti Afai lava uatonu lo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti Apollo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sauia la ia malolo tatele Fia fia mai mai atatape Seyo pese pese atu ile ea Seyo pese pese atu ile ea Nai whaafianga so whiwhiroi mō tātou ile nei whuvanga la whiawhi. Mala e tautua le Radio Samoa se whururima iwa tolu a mō. Sultasi minuti ona tāleo li tūla valu. Ia o le tātou porkalame o oe maratula whono. Ia pe ona iei le tautua a le sunga le limanu le malo. Tū manu wao siki a siu pe ona iei le tautua i le nei whui a whiawhi le whoo vai atu o maua maile avanoa. A le sunga le limanu le malo o wale tātou porkalame o oe maratula whono. Fatalofa Melia Mikaele Fatele Fatasi mai pele nato Milo Sitolo malo le soifua Maria Maria tuua fatalofa atu ia i Nayuna Assistance ia mai Samoa lo fai fu sina malo longa nei sulu paiaso le ngata fu le mutimuti ia ma Philip Sida Dominico va ai ia eva le nei New Zealand lo fatu lo famarianga na ia mai Maria tuua mai email pone apena fo na moliantu no faanga le tina ya Nora Jones taimua o atua ainga uma New Zealand ia le tina ya Lisi taefu vili malo ia lai fa malo mai ia Maria mai Melbourne Australia ile nei fuvanga la fiafi fatalo fatu ya Queen Sanvelio le ngata fo lea ia ropena sae tasi le mau mai le tanto por clambe fatalo fatu fo i se uso ia vainga vaitoa vainga lo fatu uso ia misili nate so fu manuia le nei vainga le fiafi fa pe wa o i Kuwait se uso ia chef Moritalo le vanga alu se uso chef amekaua ia fa mo le lofo le tu na manuia o mo se wainga malo fo ile ngalo lue malo fo le fa malo lo si fa mo ngwenga ia ile nei fo ia fiafi se o atu ni tanto fácil silanga lo telu mai tau ia ona fa nga solo fo le tanto por clame bese o le tanto fa tanto longa marsunga le malo pe ona yeli nei ia fiafi na ia tanto fácil silanga le o telu mai tau le nei ia fiafi o le va filifili male tanto tusi o le songa awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa fa tasi ai male lo mingo le va filifili e mawai fa nu penga o Samoa i sifo tutuila mamanua onisio tala tu o Samoa o halanga upu o le mata fa yo le matai le faingo fa la lave e pei o le fa poiponga ma liu le o singo a inga fesila fa inga o Paolo si i fa lo fa ngingo le kalesia ma le tele o ngana fa lo longa fitus full tala no tau na lo fisa la Radio Samoa le tolu pa tolu on Hopeful Avenue manukau e te mawai monisi fa matalanga vala au le lua no lua ta silima i vatolu lua no lua ta silima i vatolu pe tanga iane ile shop radiosamoa.co.nz te fai mai sa oka ainga santa fatoa iva ile ava male fa lalo e te taua i ma to te fa sila tua i fa pea wa yai le fina ngalo tama po sua fole tatu ainga santa fatoa iva ole a fai le felo inga male talanoanga asuli mafeo i umo ta fatoa mwangu tuti alulua i alio iva ile aso se forma le lua o setema lua o lua lima ile lao ta fatoa iva fa asale le angi se vai Samoa le tuna iva ile tayao ma tau te tatalo tuai ma vala audia lo otopa ia ma lo otoma malu e susu mai ma tala mai a ao tanto o wai le na so tupoina a wale fa mo su tanto ainga ia teu ma fa le leile loto i fale ma soalo pule ai nofo po matai o su tanto ainga sa fua foina ma ole ale tau fia lava le fa unga ole a tasi ele tanto ainga le naso i lole a wai mai ma le fa lo lava sa ni le nei fa saralaunga e swafo le ainga sa ta fatoa waita lima ta fatoa asanga tafaleti ta fatoa Josefa tafa kesio
tawhatoa laifa 5, tawhatoa fua mai tafa mua ava, ma isi suli o le ainga sa tawhatoa, o lo no nofo i le ainga. Morisi whamatalanga fia maramlama atili ai whamanamole, whaamsotai mai tawhatoa fua mai tafa mua ava po esta tō filau. Tawhatoa fua mau le orua tasi, o varu 5, o iva 5, po esta tō filau i le orua tasi, lua iva lua, ono fitu o whaafetai. A whianga o Sāpapa Li'i, whaasilasilanga, i le awa ma le whaaloalo mo tama whanau umo la whianga o Sāpapa Li'i, o lala ma pāpaa au i au kilani mao te ronei. Le pa ia lava lea ua le susu o le tāpa au whaasisina, le susunga i le mali atoa na whaalongo i ei Samoa. O le pa ia lava lea ua au soa Li'i susu to oa, o le sao na lua, le mamalu i ngō matua ua mango, ma liu wa si ufanua, ma upu ia te oe Sāpapa Li'i. E fia whamanatu atu le tātou lotu whamanatu o le taia fau, e whaia i le aso sā lua suma le whao akuso, lua o lua 5 i le maru le kale sei manu kau PIPC i le malai fatu ngā titi. Valu se furu waili rau i pāpa toe. Taimi amata o le sauninga, wha i le awhiawhi, whamanatu atu le tātou taulanga, e pei ona masani ai. Whamolmole taua ao mai le pleita le ainga mo sa tātou whamarustino, pe a mai a le sauninga. A lofa ngia le atua le whamamoe, ma mamoli atu lo tōso i fua maso matuola, tātou whilo iai le manuia, ma le whaanalo tele, Reverend Karima whai ai ma le laulau, a le mafutanga lo sainia le tātou whaasilasilanga lena. Mafutanga alo matama whanau a whanga whau. Ua toe walau atu ai lo o taupa ia ma lo o taupa malu, ai tainane so upaolo ma so ngafa malo, o te maluai. O le atoe whatanu ina le tātou mafutanga i le ato se fulu maleono au kuso lua o 5, i le se fulu male lua i le wauli. Whaia le le no whanga le nume la valu awa streeti o Tahuhu, rugby club o ai fo i se tama whanau o le nei nuu, o whanga whau e maua mai le nei wha sila silanga, a fia mai, ma liu mai tātou mafuta i le wha moe moe se tātou nuu, i le aso e pi ona tā uilunga. O le Israelu lava ie su e lona whamalama, ma vava ai lona nuu po a mai. O le vala awa tu lea ilo o tau pa ia malo o tau mamalu, tātou whiloa iai le aso ua tā ua. Whafso tai mai le tātou anu lau, i le numero le olua tasi, o valuono, lua tolu tolu lima lua. Po le olua lua, tasi valuiva, tolu lima valu tasi. Po le olua fitu, ono iwa fitu, o iwa tasi tasi ma whaafsili, mo le tete ifono, ma le laulau, ma le whaanaro lava, whaafetai o le tete ifono, ma le laulau lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Leite tātou whaasila silanga leo tendu mai le nengi a fiafi a inga sa lua fau. Ma tau te whaatulou atu i lau whaafungaanga Samoa tulou na lava. I le ama tele ma le whaaloalo ma tau te whaamanatu tuai le mafutanga la ainga sa lua fau. A mai se paolo mangafa e malu eisho ma tau ainga i le pito nu o ta fito i mangiangi. O le awha tanu ina le tātou mafutanga e pei ona talanoina i le mota o le awhionga i le tete i fono. Whaia le nume la whape salo place o Tara. A so luas fumatolu ma sine valulu o 5, e le itula se fulumare tasi i le taiao. Wha mole mana tuantu sau play te mo se tātou wha malastino i le aso. Nisi wha matalanga wha so tai le telefoni le o tasi o valu o ono tasi fituvalu wha fetai o le tete i fono. Male laulawa fono lo sainia le tātou wha sila silanga lena. Mafutanga a inga i whaletoi i sa tupaitea. I le awa ma le whanalo tele whaasilisila tuai le mafutanga alo ma whanau le tātou ainga i whaletoi i sa tupaitea. O lo alala ma pāpaa au i so se tui au kilani whapea. O le ato e whatanuina le tātou mafutanga i le aso tona nei. Aso se fuluma le ono ma sine vanulu o 5 le afo le tasi le wauli. Whamal mole i au tangia mai le nei whaasilisilanga. Ma ia mana tua mai lau la fonga ma nisi o vaenga a wale tātou wha moe i le aso tonai. Mo nisi wha mtalanga wha so taiane le olua tasi o walu wha o iwa fitu walu. Po le olua tasi lua na lua iwa fitu o tolu. Wha fetai se ne a siata nu au sala ma lau tafi sina pati o le tete i fono le tātou wha asila silanga lena.
Isi sika ko whaasilusilanga. Lea. Mafutanga sangata ana pa ia i lulu moenga. Ile ava ma le whaaloalo tele lava, ile pa ia malmamano le tātou mafutanga. Sangata ana pa ia i lulu moenga, e tali tonu le au auna lo manuia o to uma. Ile alofa whaaso so le tua ina i o tātou ainga. Vi ia le anga le leo Yesu Keriso. Vi ia le anga le leo Yesu Keriso lo tātou whaola. E whaasile sila tuai ma le ava e tatau ai lo tātou fono i le aso to na nei se fulma le ono au kuso le se fulma le lua i le wauli. Whaia le tuatusi masani se fulma le wha o Tara Road. Tātou swala o pule ma wha malama nisio ma tā upu tanu mai. Le tātou sa ili ngā se leni e pei ona tātou au wai whaatasi i le na aso mātango fie. Whaia ma le whaaloalo te le lava sainia. Le afionga il pātele Michael Ali Pia Erdeman o le whaatama. A fionga le te whono ma le laulau le tātou whaasila silanga lena. Le lei o le tātou whaasila silanga umale nā le utenu mai e tau le nei fo i a fiafi. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo pei o nei ai ia le nei fo i a solulu ia la tau. Nisi vaenga te fia malamalama tili i tātou whaasila silanga. E mawhai o ne walau mai le tātou leina lua no lua. Tansi lima iwa tolu lua no lua, tansi lima iwa tolu. Ia, mai tala noa i le tātou au whangaruenga maiso le tātou ofisa. Ia, mo nisi vaenga e te fia malamalama tili ai. Ia, pe walau mai le tātou telefoni le nā lua no lua, tansi lima iwa tolu. Ia, mo so swani atu mo oi le nei a fiafi. Ia, po aso ngafua si ia pa ia ona aso freile. Fatalo fantu tef muritano tina ngā wang malo si fumurbi tina whaftele fatasi mai i le nei fo ia fiafi male tātou porkalabe. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui pui o le whanau witi. O tuipui pui la COVID River mo i lātou e sifuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui pui o le flu. Pala au telefoni, lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamaa i mangele i taftafane o le McDonald. A Manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga whaamilinoto mai le kampadia le City Car fuatusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga i atu le lima awha tala. Fe sota imai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitulua. Pe ai manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Eteia Samoa ua whanai, mai ngā singa ua tau soai, ua tā maos mai le nei ua Pamalo leu tamara topa le whamoe moe kala vasia Loa taunu o le la au o le ora Mele so fua o le sami Seilo mai ami maano si ale Mama se avena pe ata polo le bafata Io tatina pe ami via tutto a fare ai nasi a tatu Lewa
loa tula mai le tatu taimi le wati le nei fo vanga le fiafi tolu minute o te le valu. Ia e fifia lava fo i fa ilo antu ma fa ilo le tanto tenu mo le tanto porklame. E le fa poponga ia o le porklame pe o le masani ia solulu te ilua va yaso ma fa tenu le tanto porklame pitai. O le telo le tuangia le sunga le malu le malo le ngata i tiute fai ia ale matanga le wenga le malo ia fa pena fo i ona le mafai e ona tuua ia a tātou whaalawelawe whale ainga pei o le vaenga le nā tātou tautua le nā i le nei atunu a maise o lea tātou tiolo masoi fuatulanga le nā e iai ia le tasio sio manga o nei o tātou ainga ia pei ona masani e tātou lea la ua maua mai lea vanor sunga le li malu le malo ia o le a se atuali tātou purkalame ia pei ona masani o oe ma le tūna fono manatu o e whaafonga mai a o iai se vaenga o le tūna fono o loo e fia mala mai. Manatu fo o e whaafonga mai. A o iai se vaenga o le tūna fono o loo e sai ti ai. Whapea fo le te whaafonga mai. A o iai se vaenga o le tūna fono e ke loo kea iai. Lea lawa i le sunga le li manu le malo. O le ama whai o na tala noa masau no atu. Ia ma whapena ona whailoa ma swani mo tātou. Ile tūna fono o oe, ma le tūna fono. Whantalofa ma whaafirua ilo sunga le li manu malo. Malo le soifua manuia wa vase unga. Le tue maua se tāwhilua. Inga peona o whailo le tātua tenu. Le ngata iau tūtua ngia le matanga luenga. Au whalau lawe tātua a inga ele mwhaina tātua alo e sia ia tūmarwa. Mari sauno. Sauno ngani e fiafi e mo mua le ngol whaalo le whawhele toilo suka sau whapea fwot whawhanga malu le tātou tunu ne fiafi. Ia, me se fwoi ona pa ia le tua. So lava se whatawhai taulanga whawhale le malu ai ono le whinangalo le tua. Ia, e whapea fwoi nei tātou tamam tina mati tua. Tātou pāanga masani. Nunga le upenga te whailangi whapea fwoi tātou le tua ne fiafi. I le ava ma le whaalo alo ma le minga o tele. Whawhele toilo topa ia malu tuma malu. Tālo whalau. Sao lei oison. O leo langa level nei ia o inga sau foi whawhitau, ni whaalawe maniso tutuania foi whaale ainga. Ia, sau i lor kala volele, kuri simele, wheri simele, ia, sa i inisio fuwhanga i whaamanu nua tu foi tātou tunu. E inisio fuwhanga ma whaalawe ainga foi sa lema whaiona alo fia, pe o le alalea o le leo mai. Nge ki uma u sausal pokala me o la koe whawhoreako. Ke ia le marula kungu o sau kangia kununga esu se where ki ngofo. E ia le manatu. Po o le teulus fulloa i le iwa, po o le afofo i o le oiportia le titifo i o le aforewan. Tala tātou leina. Anaia. Si tātou whanau longo fo i minisi fo i fesili. O te whaftai lea tunu o lo wala au mai tātou telefoni. E ui anga ke lea ka kou wala au lea so. Na ungu fomo ki loa lisa. O ke whai aku ai anga whaapea e ka lai le wala au. Pe di maka lai le wala au. E ko kongi ia unu mkangaru. O yo kupea haso. I le wala au mea lea tunu. Ai o le vaenga pito sili lea na matangofi e o le au nanga. O te whaftai lea tunu le wala au mai. Ia e wai o le au ngāne o tātou purkalame. Kali se peke viri mai are nuo le wawea. Ula ngonga la wala au mai sau. Ke ala ke i mai am kari lau wala au mai. E talini vai le whina ngāne o tātou tunu. Ia e whaamanu lua tu fo inisio tātou tunu. Tu wai le wala watu. Tu wai fo i le teks atu. Ia o ngā wawhai asi pisi. Ai o tuala wala wike. O le alanga o kira kino. Ia ka ilo ke o misi sisi ane nei aso e le asisi o misi le o manko i whaafo i uman wala. Se vanga o wala ko alo ko ele mai la wala. Ese ro kama le leiso. Pare ile pe o sabi. Lea. La o mai. O mai. Ka ro fai makia. O la wari ia o le fai mama mai ke bilinge. O sa vea, o se mangu, ma fai lau kusi. Ai ese o manga se ngase. Ese o manga se ngase. E kasi ngase kukusa me la uria. Fora ngungu. Ai foi lá singa se. E ire ngase le o ke iro e kukusai. O le moi. Ma le makanga. E ai la fai ai a tietia. O ka kongo o le makanga se. Ele le ia lar kuka tietia. Au ni skod. Ele le kuka tietia. Awo mama i kanga. Samoa o le sol kula fongo pea e mai.
Fai se ni poki de. On mela nga le tupu nei. Ai whawhatai le tua. Wa uminga ka vala. Alo ke vai o kwa sola ngai ke malo si aso. Wa wilo poringa. O ke ni mole ka ke vala. O ke sawa mo kilo. Sure puela kiki e ya. Ya man tu fo tu langa nei. Pi ile li e fa fo wina pe o aito. Po ai se fo mai ke ringa kuping ko ngofuri. Olo la kia. E kasi ala vai fo tu man va. Fa maungi le li. Ya me kilo ya sabe. Me fai mai kilo le akola fo ma sabia ka inga le poku ai ni. Ai fa tai fu le tu olo vai sulu tino mo no soifua. Au le leo waltau to ino tātou tunu. Maan mo o kausi se o wako whesi umi o lo whonga le. Nei vete mo tau. Ia man tu langa leo i tātou tau maruru tu mo wao. So swani tele e mo meu ai kia so swani lola so i fu manolo ina. Ia langa wa nge o le kau fa masangi le kau maruru o ko ku. Ia so swani fo ila le umi le. E kau kala ku mai ele. E kau fa masangi o ai kale ai. Tu langa na pe ona yai. Ni ne vai stai me o tau sanga pe ona tato ia tu mo va. Me le vai aso. O le tulanga lava foi pe ona le vai aso tu mo va. Lenga taina pisinga luenga ia o pisi fo ia ile fanau. Ia o le tulanga fo ile le fetu na ia taimi na ia aua ne I fa le tonu le taimi ma fanau. Ia o fanau fo taimi ne ia tu mo va. Tema salo fa fonga mai ia ma tu o fanau. Ele fa pe ngal mo ringa le aonga. E manga momori le aonga, momori koringinga, momori ta'alonga. O taimi umala nei. Ia e pisi ai nei matua. Pela ona ile nei vai taimi soifuanga. Ia a maise o le komito nei matua I whanau. Ai kalo sia tu manu vao ia langona e tamiti. Le ti ngā ma le matui tui ma le... Eva ku kama kiki e whale yang o le sin mana I vanga le we sa no le fefine nei ma o le silia vaenga o le upu moni a se upu whawhaingo fie o le silia vaenga o lo lape ai ia mātua Samoa lava ia I lau tilo o si vaenga le o lo mai tau ina le mtanga luenga le lape o le si tu o tātou lava ia Samoa ma le Pasifika I le whaatau ai no ngā luenga la ikia kako ki whai. O le upomonia, o e watufu la wha malo I mātua umalava o alo ma whanau o lo ta alo la kapi. O lo ka alo ngi ki polo. O lo ka alo soka. E me se lavala I se mātua kalapu I stamaki, pulapia I stamaki. O lo I ini se o tamani o le atunu. Ia o sofa matu whawhino I o la tau walo. Wale upomonia, pe anga e kau. E le whaingo fie, ne o fai e te au ia, ono tausanga nei leolo o vai e se tasi o aua I stamaki ia, whanau la iti. E whaingo fie lo ka vai o se au kameki kau fio lolo na mātutua. Ai reo kameki. E whika la whan mapau fau ia e nisi o mātua. E to o tolu whanau. A ese uma au e ka anu. A ho langa pisi re usuru ka e au e momori les kameki ki makamakar ka aronga saupi. E te lenga luenga I le whaingo fie. E mole e toila o whaftai mala o whamalo nei o tātou mātua o tātou aingolo whaia lenga luenga. A waru pomonia. E re o senga luenga whaingo fie. Ai, polaro ka lewa. Ai, e se le tā ua I laka vai fu le aloma whanau I le fifia. Pea o e whelua I malako o I kano. E se le pauala leo le vaenga. O kau lapi e kako lisi teimi. O le fasio ka meki pe ale malo le o le vesi kongol malai pe ale fia I le fai ungon la furi o le fufusu kongol malai ma fasi nga is ka meki o le vala vai o tamaiti tonu talo ia ma upu felafua I fu le o le sila matu o le temine nei o le sila fa fita o le waku maku po ainga kau ai aku tia I tamaiti o I kalunga ai uma ka no ma ko fiu fa kari ma ku ko piki ka maki o ile ia o nisi ai o te fa tai ele nanga le fengo fie o te le tio fo ile skai mi ko ia ko ngai ma ko pa wana me mana mi e kala o lo longo mai fa mo mo ma ko le ko ia ina ia se tasi ai no foi vai le fana a lo binga la tala le la pe vo le ona ia ma tu o ile vaenga le o le ave o le fana o se sila vaenga ai o sa wa ina na fana a mai foi ka me kira onga
ele o le lei le tapena ina o lavalava o le whanau le malulu, ele o le lei fu le tapena ina o lato mea tau mafa. O le sile vanga mātou tala noi whena mawhai au. O le lapele o lo i nisi o tātou mātua. Mara tuofo. O ke kalangoa uia ia o ngalava ia o lo mātou ngāra lue whaatas. O i tate i loa i e lo i le lape o mātua i le whenga o le ngā luenga. Kongu ia o kere lo mafuanga. Ai o ie e se le tau a whai e te si la fia leo a ulfasoa. O te tauona sa ili se fesosonti. A whai e leo le lei ia e leo lei leo i se mea ai. E le kere pele lava le whaasoa o le kele i o whalapo putonga i au kilani nei. Pōni sila. E mau e le fesosoni. Mo o ima le ainga. E se ai mamurila o whamaro inga isi mātua. Se po le le maruru. Po le hale le lava le faso au mai ka me ki dau e se tau vol vai nga le e va tele fa malo ne fe wa ke lo isi la fe la to ni wa ke lo isi la fa o fa le kemini sa o le lo so no nga to va ono le wa matalia le tanta le noanga le tulanga le ia ai mo moli tu fo ile fa malo le sungo fa ma popoino o alo foi ma fa na ila tu ta longa wai ta o foi ta longa ia o le fa ma popo foi ia matulanga pe o nei ai ia o le lumana i foi na o whanau i ala i tālonga pe ale leili ia lona whaafai leina. Ia, tā o mai le tāpokala me tū manu wau le nei vanga le o mai le matanga ruenga ma le so ta ia tū ma le tātou atinu. Ia, whaisi pisi o le matanga ruenga. Isa le tāu o le vanga le whaftai fo ilo sunga mo whafsili. E iai vaenga e white ina iai le atunu uma le matanga ruenga le whatino ino le awaunanga. O lo tupu te mini nei. Ia o te vai de tele te mi o lo sa wa ka fu le lungo le tako YouTube o le Facebook. Ia mana tua e ia vai nga lai lo mai nga wa fa o li mal le kangaka. Pa wa lo vai nga lai ma wen me puak. Ai si vai nga ku wa ko le o fa la vele po le fa fita o le. Ele o ilo ile atunu le mafu anga na lai o na ole. Ele fauli ma po mana tua o le vaenga pito sili lon tau e tau na sila fia ele atunu a fai ke sila fia nga kupu se me fa penga e te tau na lipo tia vaenga i el mtanga duinga dulu pela le winga la famtala nga fetena ono le tele o la fonga o lo fai winga mtanga duinga le nga fai o kanga kale ai le ilo ele atunu ula le men kupu momo e sila tau o vaenga le ma la vai a fautuanga ave ulangona ai ave fu le ma e sila pe e ye si vai ngai ku ai le wa so se vai ngai tu e ye ma fu anga le na tu pu vai ngai ai fai ke mau ki ngole le o se fai ngai ka nga lu nga le o le nga lu nga ma le ona fai o tatu tangat ka mala ngai ma ngai le ave o lawa ave lo fa se amara li poki e te tone fa le ye la ona o le winga la fa matala ono lo ye ni si fo il tanga lo nga lo fesilingia ma ila to le na ave fo le fa susuenga ono ni si fa o nga li mai ya i le tunu o le fainga o nga ruinga pe kai o va ai al to tele o ye le vainga o le sa o le fatino ina nga lo man tu fo samo o le vaenga fasu ma le valu o le tūla fono o le whaonga ino le marusianga o le use of force le Criminals Act i le afiu sela uno sumartas fasu ma le valu lea e ma whai e makanga luenga leo leo una o lato whaatino ina o lato tiute e pui ai le saunga le mua i lako ma le lautele self-defense ai whemele ku la fongo e te tau na whaonga ina e matanga luenga leo se malo si anga tala whea ngai reasonable force ia e ese la le vaenga lea ai ma le vaenga ono sfuma le lua o le kula fongo la valea songa tu la fongo Crimes Act si montas e ono mo lia ai le matanga luenga leo pe a failea ua whaonga ina se malo si anga ua sidi aku ma le fe kaui excessive force i le whaaperetani o luna winga wale ngaka inga whaakingo inga le ngā luenga le malo si anga tala whengai ua o vakulola e lunga ma le mea sa kaunga whainga ia tau whiritanga tere o le whakika inga o aku ngi leo le sa uka ngaka le tulo whaafonga le tunu ma le sapet ia po se o ngā la au fo whaonga le o ngā la au
A o i loa o ke mangu o lo ngala au le sa markanga ka lea mai ei tangata o le atunu o le lau ke le o la vivea. E ma fai o o fai nga yoinga. E ka o fia i vanga mua pen whainga o whaonganga i le spray. Fu le lo le pepper spray le whaonga. A fai o le ai en whainga o whaonganga le povai. Ia man kua whaila. O povai ere lo pe wha pere a asor ka kama luarfa. Yo no nga winge mua mangua wele yo po vai yo e ma fe no fa nga ina i e fa nga wila fo le politisa a failo na o mango o fa ir ba nga le ka fa ka o mango fa nga wila ia po le spray fo o mango fa nga inga le spray pa ur ka nga ka le lalo o la kulo lo kalima malo inga aya o wako o la o uma fangar ka nga le ele pepper spray lo ko lo nga di ma fo le kua o kangoloko e kakuilo. Ale ai se mafua anga tatau i lalo le tula fono na o fatino ina i le nga yoinga lea. E un modia la. E ser faingo fie. E ser faingo fie. O i la le tele na wa i niso la ku. So o ku i leo. Ai e mafua anga. O no niso i lato. O fiu wa i singa yoinga i le mfayonga. O nga file mu pe usta ia i fatino nga leo. Nga whaiale, ai ese ne manino, ia whaiale ngai oinga, i o nga tasi male tūlafon. Ai a ke wo whai, ai whesine mai ia leo ia kia u, ia mato matanga luenga, siki lan menga kaku ia isau ala u mga, nga sai yonga nu. Ka ino. Ai whikara. O hai ko ngai me ke whaiale ngai oinga, ai le isau mafuanga ka. O ina, e ono mōlia ia un tūlafon. Mai le whaingo fi. Ne ia se manatu le atunu uwa pia, on mele a fia faskanga ka le fasite ai. O te fia whailo atu ma wha malama le atunu, e leo le tūlanga le na. Whaku a whaia leo whaati nongo le ngā duenga, pe ai loe leo o lo o ngā tasi ma le tūlafono. O le mafuanga le alinga whiakula o whakuanga, a whaia ke si la fia o leo ngā tasi, le ngā yoinga leo markulafono, a vela whasea. E se le ka ua vaenga lea, ave lau whaasea ina ia whai se fuafuanga. Ia i la kou e leo le leil whainga ngā luenga le tautu ino latino. E iai porkalame masani na o mata i inisio atu no ua tumanua. E a fia e fo i matatu i nei. Nira. O le mele o le ia tatau. Awa pe ua whaatu atu le leo le tangata. O na tanga leo tangata le ua pu e le leo. O le si vaenga fo le ua fiuna le fisiringia. E pa wale mereka ka o le pue. Pue, o le video. Ia, pei fo le fa matau le leo. O ngai o inga uma mafisila le leo e fai. E le mawhai ona talia le tangata lea. O na lai play mi longa right. O leo te va ai tu tonu fo ini sila inisi te mo tonga luenga. O le tupur vaenga le atu manwa. E sen mana i o le vaenga. Mani no i o le vaenga fo leo le... o le tūlafono o wa iatitau, Bill of Rights. I le vaenga whasu ma le lua o kūlafono lea. Whai ngofia iwa manino. E ma whai e le makanga luenga leo, o na whisilingia oi. Ai e le aise vaenga, e wha malo si ai oi, e ke kali sea. I se whisili al mtanga luenga leo. O le vaenga momua. A wha penge i kat whakaika, o le i eringa o ile su e kongo ka ko i kongo la vai o Tara. O wala kuro le ki kuku. O ke masalo mia. O oe lea. E le ai se wha mauninga. O oe sa e whaia se seo di kula fongo. A wa o leo ke alua koe sa i lipo oe. Pe fia la fesi de whea kui ake oe. A ile fia kalia. Ile se meke kalia. Ai se a. E ke le o soliina tu la fono. Se i vanga ngā wa o wiloa, ma lo o maukingoa. Whamele ia le vanga tāua i whamele ia le tu la fono. Reasonable grounds to suspect. Wa lava makokoi o masalo salonga. E fua ia usu inga. Masalo salonga. E mawhaiong o kua ingai oi. Lua, reasonable grounds to believe. Wa iai vaenga ua mauki ngoma maukuai. Wa o karikong. O oi, o nga oida. O oida di isau lenga e o so whaia whalela. O nga mawhailea. O nga whaia sufuanga e tā fia e oila lor tūlafon. E sen mangingo vaenga lea. E mana tua voi la.
O lo sau e pu elo waka le fai la ngana. O la nganga ia te tau. Pa wale o le vaenga. E iai le kaimio ke fai aku ia te o e Samoa, wa ile ka vale le kaunga e sopo ia vale. Ai sea, o lo sau ngale mu. There's a safe distance o ke loa i ke au. E ke laka mai loa. Wa makanga ia. Ngai elo polenga ilo sau ngale mu. A fai le ke le ustaia. O ngam failo la ia le anona. O nga fia i o le vaenga le. A fai o fea ki eru ese. Back off. Ale ke saua. Wa ia ilo polenga ilo sau ngale mu. O nga failo sisi ka ioi. A fai fo ele ke sau pu elo waka eru whaaleanga o ilungole. Ilungole o le upenga ta whailangi. Ai le son whamangi nga ia mea. E o nga mawhaila lor tu la whangu awila u. Na ukangi ui nga ia ko e for defamation. Pula ata wase vaenga. Mana tu o le vaenga ka wale. Langa na iai le mea kupu i manuiwa. E lo toi po malai. Sir fia ratunu. Sa iai leo lenga o wha furinga. Foro le au full whamalama. Ia. Nga saulo tangata lea ma le me pueka. Pu e leo. Ai whamai leo. Sangi e pu e maka unanga e whasa. Ana whamai kaka lea. Leo ke loa e whakanga. Lea na toi whasa o mai e le mtanga luenga. Malanga o le mesa. E ma whai o nga pu e. E le kangaka i skangaka. Se ia vanga na ala ua wakul whakungu i aki oe le kaunga e sopo i e le vale. Nanga o le vale o ke a. O ke pui e lu saunga. Wa ke le ilo tu lor whafunga le tunu. Pele ki sang malau me poe aka. O se ngai finga i aki o ke ua wafia. Molo ula saunga le. E ser tau o le vanga. Kako li liu lo le vanga. Fu le ua lokar kangaka. Le ua lokar mtanga luenga leo. Ma ua loa sau. O ile sa inga o ia. E ta tau le mtanga luenga leo. O nga avaku i ake oi. Se mafua anga. Walai ona sai wa au. Maloka oi. Ua detain. Ile uwhawhengu fiu ka ofi. Po ua arrest. Po ua loka oi. E whaiaku ron kanga luenga. Sau le la loka oi. E ka kaunga fsilingia. O le ale mafua anga. O le la loka oi. Le aise mafua anga. E mawhai ona whailaua. Lau whai kionga. O upu ia la ufa peritani ina ngo koe whasa mo kulea. A walua ku ngai o mfengo whaku sau. You're now under arrest for theft. Sau. O lea ua loka inga oe onga o le ngoi. Peke fi ngau mai ala. O eke poli. Walanga umano no fatu fa ngai ke o faku le ile ke. Sau e iai au wa ya tau. E ka kaunga e mamala mai. Lela o fa mamala ma ku ke. O te tonu ia te tau ia, e ser ka ua. You don't have to make a statement. O laua ia ka kau e whai isau whamkalanga kuskusia. O laua ia ka kau e whai ilau whamkalanga fulele lungo le tātou video le pu e ai whai mai mar whamkalanga. E iai laua ia ka kau e le whai isau whamkalanga. You have the right to remain silent. E ke while mu e me le ia masau kala. Ai a whai e whai isau whamkalanga. I taun si fia la tunu vaenga. Ai a whai sau whamakalanga. I ke maria whai sau whamakalanga. E ono whaonga inga na whamakalanga lea. E whai mamoli mau I lau sori kula whongo ia oi. I le whamsingonga. E se tau wor vaenga lea. Le angar ke lo kākou ia waloka ngei oe. Maruaku wa ia ere ia fisidi. O le sia iei le manato tātou tunu. Loka loa ue leo leo. Le leo sa ua ia kakau. E kau wango kari leo leo ke miuma. Manatua. Loka o mtanga luenga leo leo. E ave oi le sila tulor whafonga le tunu. O ngai wakula oi le sila. Whaiakulon ia mtanga ia mga luenga ia sesio leo leo ia ke oi. Ia. O leo le wakula wango peke mga e whaisau interview lungo kako video. Samoa la whautoanga tātou tunu. E pule a oi. E manga oi whai. E le mana oi whai. Pau alau kala o ke whiakana. Mangkore si le vahenga. E iei laua ia kakau. E te tala noa I se lo ia. E au ngoma se kongi. Nge ki o whakuleo leo. Sau le leo. Le lo ia. Ai dus fuka la lunga kau. E lawe le vea ia ur kula fongo. E o lo o iei le matanga luenga leo le lisi o lo ia. E ku aku ia ke e te wala au mo se fautuanga. Ai whai e fua. O le vaenga fo ila lea. E le ma whainga e kara ngō loi. A luk whai kala koe tu lor whafonga natu. E ka kau onga lua kala ngō ma loia. I se no fuanga. E ngā oea. E le private.
o ke le whanonga ku iai. Pe foi lea linga tele na a e kalangolo yung ona yo o whainga o paperwork i risi piko mo kuma kilo e vaenga. A ia wha mau ki ngoa o le loia. O isi lao la tunu. E yele mga kwhapea. Whai lau whamkalanga se i wha sa o la wadi ia rewa. A ia e mana tua Samoa la o whaukuanga. Au e ke vave vave. Ka ma fau le ia e malama ia wa ia titau. Ai le whaier vaenga lea. A wa le kaimia e ke whamtala i mtanga luenga leo. Ai ai se vaenga i ono mau mtanga luenga leo. E io ina lau surku la fongo. E ono whaonga ina vaenga le ia te oi. Ai a whaifa walu le interview. O e koe ma fau le pe ia ko le koe manga o e whaau. E ma whai ona o lau lea iaka. E se le tāu o lea tunu una nei. I le wha tāu ina o le ia tau o le tātou tunu. Ai te tau na malama le lea kungu. O me ia ka unga whai. Me ia ka unga le whai. Malo, whaptai te le lo suari malo mo le wha malama ino vaenga ia awa ia le nofo sila fio le tātou tunu. Whai tawa tu lunga o penga tuwhailangi atu muna wau se te su tina na malanga mai se vaenga o la lo. Masalo pea na inga mai nei au kilani. Ia ai fo i lea masalo ua tu ula na tamai tu tonu se akopa. Anino. Ai tu i lalo meo lo ia akopa o pasi ke wa yuka. Lea la ua mau i tatu tala ua mo lia le tina le nei. Masalo ayo tulanga la valeo me mea taua lungo o fuala au fasaina ia po vaenga fo ile le vao le tamai tai ma seisi po le to lua po ai lava le ma fu ma ye vaenga nei tatu tanga fo mai sa mo le ne vai aso na mau se tamai tai se fulu valu tau sango tam fai pule le ola manen fa fonga le tatu tunu ai lucky la na mo to so ani ele i edi mali wa mai le tātou tātala noia na tātou le tātou ia community. Ile tūlanga leo le whaalavilave lea po o vaenga whawhitauri e tutupu i tutonu ainga. O to tele lava inisio i lātou o wala aua tu le vaenga lea tu monua. Mana ia si whaftai mo le whisili sau whawhia ne whawhanga lea tunu. O le whawhikauri le mea. Mo le upu monia le na o le whawhitauri. Mana tua. La tātou tala noa man malama e leo ni tala whaatupu. A o vaenga ua uma una tutupu. A ele kupu le melea. Sa iei se tina. Lea ua molia. Sa tu ina sana pepe titonu o se pairo la pisi. I le vaenga leo a wist. I sifu. E o lava fo ia i la tau lea na la fo ina i la tau pepe i le tonga vau. Fo ile la pisi tu lol fa fonga le tunu. Ele fo le mele. Ele fo. Ia. E ele vaenga mana tu le tunu sole. Ka ingo e tu lol fa fonga le tunu lenga. Ai te tawon tatu sila mamau. Ia lau keler ka ko kilo. Vaenga mo ola ole ta uolo ia se si fo vaenga o mato fa so ele te mine manisi o tu fa fini fo manisi o matanga luenga. Ile popo lenga o tamaita i Samoa. Tu lor whafonga le atunu, pea ono na maitanga e le ilo ilonga ainga. Na ka amaka mainga. O lo iele vaenga fo ile ia si whawhaingo fie le atunu, se o launga ngāre ko tu lo lenga na whaonga aina. Kele i o mafua anga ya lenga na tupu vaenga le. Mua e ile po lenga o whewhi makua. Lua, wa ile po lenga e whamatanga, e whaaluma isi o na ainga maunga makua. Tolu o ngasi o le mafufau. Vaenga o mia lo tupu te minei. Fa o iei se va i le va se fa le tonu le va o ia ma le sa la fai paanga. Pola ala va se vaenga o lo iei. O le fiafin neo te fia fautua ina le atunu. Fa mono muli. E te tauna tātou tala no ia tātou whanau teine. Tu lor whaafonga le atunu. Ina ia mawhai o na iei se to manga mo i lātou. Pea inga kupu mea. Ona lo tupu. Le wo e tā ua le vaenga lea. O lo whaia susu e ngal mtanga luenga leo leo. O ia wai lua mea e kilo i ele tō tele. O whalau whasainga. Ngase o le mafoufa. Ia o ka kan whenga mō ngoi se. Mō ngoi kongo o se akopa. E mana tua.
tausanga ni na tausanga le pe uru ko sanga ro e nei fa na una ma we ko la ko pa u mari diu ya alinga ko mai o i da tu asia la ko kinga le fangin fam sino pe o fa ele o se me fo ya o lo fa fo su suenga o le ale ma fu ai a lava lau tala noa i le whanau. Na a whaafonga me whainea tātou whanau tini. A whaiolo kupu se me whapeia ke oe au whainga kāi lo mawhawhau ka lango i lo ai. Vini mer kako ngu mera. Anei. Sau le ofisa, whaisa kako kala, e iai whaalapu potonga ale malo. E mau e se ko manga mo e. Ia, sa i se whawhita uro lo tupu te mine kusa leia mani me leo kaka ua si tamai tai olo i se whaale tonga vole. O le alanga vini me, o la ufaukuanga, e te tau una tala no, ma wha iloi mātua, o te talo atu i le anganga whaaloa, ma le anganga mauala no. Mauala ungusa, lavala ungusa. Ona e ke le whawhika uti, e le whaingo fie. Mai le, mantua whaisau, e lor kai mua le ukupu ai, ele na lo walo kanga ka le ukupu ai tilo mai le lo walo fo kanga ka muri ole akupu ai o le vanga le tonsi ki fa ke we lo mafofo fa no malu mala inga fa pena le ai o lo yai fo isi matu mai si ainga mai si mai tai o lo ukupu fa fika ulilia ai o fa fitai ona le lango matu sa o sa sil fanga sa o se sil fanga sa o le fa mauni fo ia pa ai ka kau peonga la vala o sa e fakingo o nisi o lo winga lo famtalang o nisi o pa o ngali o matu tala no o kupu me fapia ya waia a faia o le isi vaenga e fo ia fa fita o nisi la ko ke atu lo fa fanga la tunu ai o ke fa fekai e lo isi vaenga fo le lo fa ia la vaenga no ngar ka magi ki fea tam fa e fasioti tu lo le ngana o fa ngaina fa o le maliu po sisi vaenga pa wala la foto a fai ele ma fai ka ko ainga per tato ainga ona taliela fine fa mon mo sa ili se so ni tu atu mo lato on lo o ke fa fe kai ile tu ele ima maule lo sia o sia lo to o sia pepe o lo fa tai fo ile tu o ke fa kai la pas ile makala le na la ona mo le ala lo fe su ngal tanga ngal temi o lo pumoni o le vai asole nei ma le ia pe kilo anga ko disi duar ko ruwa selu makungi le asa le vai aso matangata mali liu le pule soifua ai wo ka me kis fu mal fata usanga wo la to wono fu fixe fu kausanga o lo pule ai le ile soifua ai eselo o kilo langa le mpe no utala no ile tunu a wala lo fa tino i la tone ia pule lo la ko soifu ko yo fo ele ai se si ilona ma fo sa ma ke fa ye ko inga kulanga ye fa ye nis o ia ta mai e se le ma lo se le ma o le ngasi ngasi le ma fo fa ma vai nga wo yo ngise la ko fa la fa saina o i sa mo a fa ye ke si la fia polalo lo fa lo walo polano wolo fatina la inga portama la inga a fai ke sila fia ola makia le soifu o malu a inga marsa ngale mu ono nga senga sel ma fofo po yai fo ni o masal salonga o fala fasainga wa ka wonga edi pokia ka wonga se ilisef so swani ina ia ma wese ma pusanga mo e mala inga ese ta wo ma inga lo ta tana no mane masalo to 5 minuti atu no vaonda tana le tala ina ia ina teilo ala ia ni soila tu e fia mo se so swani tulanga tau i tula fono ia mise ni vaenga pe ona fia ile nei vaenga ole a fiafi olo ia pe ia ila tu olo fa ia lenga wenga le po le fa le lo fa le ole tafana ina o falo ainga tu monva masalo taro ni le fona tu pumba le vaenga na in mato fa itu ia ai o lo fa pena ona fanga solo ia susu ngam tanga o lo fai susu ngam tanga luenga o lo upu moni samal fa fonga la ku ele ke tu puvanga fa pia ai sea ele o kangaka o lo ainga o lo afia o la to ia tu ia le vainga le e se ta o le vainga le ona o lo afia ele tele o ainga manga ku o le si kangaka fa le ma fa tu lo fa fonga na tu mana wa kwa fanga le falo le si ainga le ai kilo po ai mun muri ange fa ku ai lo o la o ma wale so fu po o manu ai ska mai kiki po se
o vaenga i te tauna sila ele tata utunu o lo whaia nisi o sori ngā tū la whono. Wale upu mongi. O alan ko kupu mei o lawa sori ku la whono. Vaenga mua mua. O le whala au whasaina. Lua. O lo iai kengi. Tolu o ye se vaenga fulele po o whaamaka ue lesi po o whasi lesi. O i e ka kaunga sila ele tata inga mātua a whai o iei nisi o le whanau o lo iei vaenga ia. O te taun whasota imtanga lue ngano. Piri kasi por kasi o ni mai ave lawa. Lau li poki. A whai o lo e whai o nefia whamon munu lau tau sanga ia te oi. Wa aile sa ngone mulu ai. Ai aile skangaka. Ele whangarwhane. Ele lo peke ungo whongo whakakari ke me sa wiskawale si solo. Wa me e tupu. Ele maua lor tangata le hafua ile nga sa ile leo. I ulo i ainga. O whawhaingo fia mana tua i mangele le sa siti nā tonga le ana. A le solo la kali lesu e kanga kai ai mun muri fa e ma wale soi fostina. O lona winga. Ele tauna tupu vaenga whapea. Te leo whawhita uli o le la o malo silo lo tupu ile vai taimina nei. Ko i kiki lea i se kele o ka avale o le tu le mtanga lue ngā leo e sa ili ekwa. O lo iei la o malo si. O lo iei fuala au whasainga. O lo iei kupi. Ka uma iei o whaatuputupu la ia le vaenga lea. O lo na winga la. E te taua i e tātou ainga whamon mole. A whai e ke sila ko lo iei a upenga i tono lo lo apo lo moka. Wa kaunga wili mtanga lue ngā leo. A whai ke sila fia o lo iei fuala au whasainga lo lo apo lo moka. Po ni tupe te tele fo ile kaunga iei whamon mole. Whaise ngā lue ngā lo. Whamfapso ta imtanga lue ngā leo. Wase mapusanga mo e mrai. Mana ia. Te tala ina tu mana wao tolu fitu tansilima iwa tolu. Ai ai se vaenga o le tū la whono e te fia malama ai. Maua ia lewa noa te fisili mai ai. Ai ai fo i se vaenga o le tū la whono. Ia o lo o whai mau vai sūlo solia. Ano sia se i maua. Se ia wha manino angai vaenga lai kia nei. Te uwala o mesi se la tunu usau. Langa yeni so la tunu lo wala o mai fia malama le ese ngā o whasalanga. Ma fua anga e mai se la vaenga i o le lai sengi. E iei le vaenga ka o forbidden to drive. Po ua whasa oe ona e toi whialua i lungo le awala. E ala ona whasa oe le vaenga mōmua lea e le o iai so lai sengi. Wala la o ngā forbid oe po ua whasa oe se ia longa e maua so lai sengi New Zealand. Ua whakanga lea. Lua suspended. Po ua whasala. Wala ngā whasala oe sa maua oe e whelua lua i o ngā nai e iai lo lai sengi. E maua oe ua over marselau wau points a o lo iai lo lai sengi o nā ve ese lo lai sengi. E whaasa oe ona e koe whelua i ka avali. Se i longa la e umalo whasalanga po la umilenga me lo whasalanga. Whaku ama whailia. O ngā e aru e male VTNC e koe au mai e lo lai sengi fau. Ma le vaenga nona tolu, disqualified driver. Wahala o ngā makua i whaasa oe ma se i lo lai sengi o ngā ua whaasa oe ni mkanga lue ngā leo o ngā e koe whelua i ili awala. Ai sea, ua e le usta ia mkanga lue ngā iau whaasa langa sa whai ma se i lo lai sengi. Le ala o se i moko i lo lai sengi, a se i lala lai sengi le o disqualified, sa marwa whonga le tunu. E ki koe amaka mai lalo le learner restricted ma le fu. Ke le whawhita. O ki a kon me wha. A whai lala, a whai o lau lai sengi mua nga maua le mua marka isi por ke pua. Pai ngā maua ki ke pua, po se pusa apu. E koe amaka mai la kako inalo. O ki ngoa ala, e no peu maleo langar ngi, e koe pasi na. De koe maua sau lai sengi. O le whamamala manganga o vaenga ie. Mai o vaenga umana i e tō. A maua o mtanga lue ngā leo e ke le uska ia. O le a whaasalaina o le mōlia le tū la whono. Mai o le a koso marka ko ka avale. O na loka le o le ta avale mo lusu malbalu aso. Ia e marika ko salama ave martupe konge me whawharka avale. Ia mai koe kali o muria. E te tau fo i o na utangi e tātou i o suspended i alai sene i a whaasalanga le wa iei. Wa iei nisio i lātou e ono masina. A iei nisio i lātou e tausanga. Koru masinga fo? Koru masinga. Ale mele e suspended tu le koru masinga vea kunga lai kami fo i ori. Wai tāwan vaenga. Nanga moku. Mai o lau le ka ua o keilo. Se e ka kanga o kao fia. Kao fingei. Whaasalangi. E rei umale aso o kera koe mau foi. Fo koe arwa. Ka umai ei. E rei fiu a. O le afuala o ko solo ka. Ko solo ka. Vaenga lai e taun sisi le tunu ua kiri le whai.
Mana lo tala tanto laina tolu fitu tan silima ve tolu pe ye se facility fie mala mai. Ia ona e vala mai le mo wala vano e fa penam so sonia toi mo oi ile nei foi vainga ole a fia matulanga pe ona ia le tanto a por kalame o oi male tu la fo o lo fa tu pla ia pe ia ila to fo ie la kama ia wale ka ngolima o le toro fa lo fa ile le fos fai fo le pe on masanita e matulanga pe ona ia le vai tau so fuanga tu mo va sa ole e se le whaingata o le vaenga leo lo o i ele tātou tunu. O le upu moni sa umal whaafonga le tunu. O ngiso i lako, o lai lava le whaaso. A o le mwhainku. O le upu mongi aranga, ai whika i le whaafonga le tunu. E le pei inge o Samoa. O lai mau alpi whike ngiso i lako, peitai. Ua telele mana a faifu wa kele pidi wa kaunga so sa ilise so soani ai o le faia vainga le ngoi o lo ia ile vainga le tam faile malo ka fa se swing or kula fo e avele malo si anga i le fai top o security fo ia mani se le tunu e ka o fiela ko nge faia wa le sida o la va ia ko vainga sole pe o la ko fale lo pe o la ko fale lo ngala ran manga sa ka kon fra lo o la va ia fo tanga le tunu fa mo le vai lo so ngale mu ave lau fa mo lo saunga le mu pe afa lau fa le loa ave lau fa mo i lo saunga le mu pe afa o e te le fa to a wor fo sia o e ka e unga fa lo loa ke fa ia se nga yoinga pe e si la fia e le unga kasi ma le tu la fono lua e ono la matia i lo saunga le mu ma lo se fu a wai le sau le fa ko unga le pule le fa le loa e koe wha fo i mai lo so fu pe au matulo le wha fonga le tunu o ia ba to le fo tonga le tunu o le vainga le piko shirin ka pu ele akor ka vale mal le senior ka vale pu ele akor tangata le abel tanga runga le lo e fa ke la vai vainga ia ngi e fa o lima ia la to lo fa ia vainga le e no mo li e o tu la fo ngi ke o e la ku ke o fa sanga me ma se o pinga fa o le manu ia to e ma lo se fu ya onga lusi lo ainga ai ko alu fa ka o lo ko me disi anga lo fa ko disi do va so is it tau va ainga ai lo fa tup la ir van ka ko ram rates ko pala se la lo ko de ke mai wa fa si le fo ko va ai nei ai ka ko pasika wa maka ko fa tup la ia un no va sta lo ile na ka pungen ma ko awon pasi fa la wo ia ko ala e matino fono matina fa la kamar fa no faction fa ko fenga la wurina ene ile ba po singa kolumingo ke le le fa per ka ver fa mai mo ki do kun fa pe ka ko kamari la ko mercato fa mai ya alum fa na ya po ma tu fo lo ya la tu alum fa na wo lo fa yer va ngale ala so la singi fa mo mo o ke alu lungo tato pasika lungo la wala so le lo la singi a fa wo alu lungo pasika ba ka ko pulo fo ye ka ba ilo wow o wai o nga la via ya ka ilo e tu lua le ola ia ma le oki tu lo fa fonga le tu ai o le vainga pito sili fon tawa o le saunga le mu oi e piko sili on ka o le saunga le mu o le lautile e se tawa e tauna vela fa mo mane faftaia tumon va ile nei vanga le fimo le ta por kalame ta li pese ta vala au ia a mese ia ni so la tu fimo mia ia le tulanga le o le tulanga le o le scam masalo le ai fa tu pula ia tulanga le ina ia no fouta ia ta to tu no tu va a mai se la fo ia nai ta mama ni tina ma tu tua pe yo ila tona le tele na afia le tulanga le so tula fo no le o le tau fa valea tu va o le fa no longa sa mo va fo le tu ko fa valea ka ku o le upo moni o lo fa yasko ke lo tanga to tu no lo fa le mer ko fa valea ele nga tai nga luenga lo la tu fa yer ta tu tunu wa sau mai lunga ka nga luenga aska mai nga luenga o la tu wa tongi atu tu pe a inga ele fa nga luenga o la tu lo fa vale ina la tu no lunga ta tu telefoni mo penga te fa lang o te fa tai le tu no lo vala mai i va inga ya wa man ko sa fa ye ke le mala malama o lo ava no ta tu telefoni wala au mai ai pe mo se so ani mo pe fa mo kingoa po se kau fa se ia po se vainga pelo ele ngata i vainga yo tupe e mankua lo amata o le si vainga lu fa nga vainga le te mini o telefoni
O le leanga lau kerfongi, o le leanga lau internet, o le leanga lau penga ka whailang, ke mga ama ko ki whaia, o le si vaenga lo iai, wa whaisi to te lo tātou tunu o labelebean vaenga lea. O le vili mai ma o kamaikai po o li e whaisala tau whailo inga i lunga tātou penga ta whailang. O na tala noa mai le whaapea mai, pa ia, tulol whafonga la kung, siva mai, tulol whafonga la tunu le ngana la whaonga ina. Ia, kalai e se ulai, ai siva mai, ia pepu e mai so waka, au wangi i whaira kūlanga rea. Wa o le kaimia ke whaira vaenga rea pu e lo waka, pele pu e a so waka, a le ke siva lai vidu ngor kako, nga pu e tangata leo lo video po lo waka e kere ilo. Koe whai mailo ia ki oi, a le au mai a le lima a whekara, o le a whasala lau lo waka i lunga lea. Le upinga ka whailangi i lo mai oi lo wainga. O le sile vaenga e sile tāua. Loka kako Facebook. Awur whakanga ai so sis. Ai a whai o e ngai lafo mai lau friend request po ngai ke fia wo mai a lunga Facebook. Awur loka lau Facebook o wa alen whaingo ki ki dok poi o ki de karia. Kusa ka ua. Kero ka ngakai e fia wo mai e kia. Aleng fōringa. Aleng fōringa. Ma o ke kango aku e mai. O lai loka. O ke lokanga foi mo. Ia o vaenga ia tauna sile le atunu le anga lo tupu. Wa ia i la tau lo o whaonga ina le atunu i ngā luenga a whai o se whale insingia. A whai o se whale whai pā, se whale po se kāmuka. So se sila wa whaamon mole whai masi alofa le tātou tinu. Wai ono mōlia i ora tū lāwhono. Pe a whaamaunia o lo e tau whaase tātou tinu. Vaenga lai e peno tā ua o lo a whainga i a mese lafta mamtira mātu. O vaenga fu i ne whai mai wa e mālo de 4 milionga po le 4 sera wafe. Ai kongi mō mamat kupelea. Ano ngā whai mai. E ke alu o le warehouse. E mai ngai kā lai ki fu e kao le iTunes e pole aia. E ke kango e kuwe kupe kongu e lafo. Aua tātou te whaia le vaenga lea. E se la le tau. Ai le mana malama. O lo avanua tātou telefoni. E wala au mai ei. Ian kakana ngole ni se vaenga e pui pui eilo saunga le mume la kau whase. Ma a whaia. O le si vaenga o me tau mafa. Ia. O no lo to tele la tunu o le o whaia whale eika. Whaamana mole whai masi alofa. Awa e le o kupe foi me ne kongeri. E whawhela te foi tātou whaamalo atu tātou Pandora bakery au le si vaenga le maanga iala ia ke pua ase uso le ma sionai. No whakau kako whiri ma ke kila skonga. La e mau ki ngoa. E le leila au nanga. E le lei foi ka ai lo pe isi foi la ia o le ua. Mai o le la kiri vaku ala fo marku. Anga mau ar kupe ka ngua poloka mai. Le tau whaia le vaenga. E se le tau o le vaenga le tātou tinu ufa mon mole. O lo ufa maoni ai te le whaseina se tasi. I rau au nanga o le e whatinu. Alo, manai, whaftaia tūmon vau, ia mole tā por kalame i le nei fuivanga le fia maisi ai, ia o nei vaenga i wa umona tā pā ia mawha manatu le tātou tinu. Ia ma tūlanga pia na ona no fusila fia ai. Le si me te tauna malamlama i le tātou tinu tūmon vau. O lo tele ai no wa i runga la wala. So se mga ala i runga se mea ka o le speed limit. Almero mai kawing ho fa moto wi fa solo a koe kanga a misi ar tangata ia tātou. Misi ala tunu o tātou watu mruwa. Sa aki kilo ka koe le limas fulu porka me o ngai lalo i whalalo limas. Wai iai wha ailo ilo. Wai iai ia le sawa wha atu la whono ina. O na iai mafuanga sau man whafuanga tunu. Kasi ar mafuanga pito si lun tau o sa ngole mua lau tili. E te tau ona e usta ia. Kako vaenga ia, e tau whene usta ia le sawa, e te tau ne usta ia tātou mga ala. Ai mai se lava o mga ala i au tawhawa o ngolo i whanau. Whesko o kelo tangata la vea. O lo sa vali la wala, ai so ele ska vali. I le vai aso ni mana i vai aso ni vai ato nei. O vai o ke ofo pe whaafenga e, au wharit kuria lo sao. A whai wa kolosi lo mukua marko i inga, po nisi or whanga. Kolosi se elos kolosi. Au kuria lo sao whanga. Tu uleva no ioi ako nga ki ngai lo mafofau ia un sa lo ko o le sivanga re umatato por kalame o lo vai mal fa no le tele o afiafi o lo ia ia lo ma fa na utamaita sa valinga o la ko la wala ile leva o le afiafi ma tu fa mo mole ka nga vai nga ko na ia tato fa na u laiti a me se lava tamaita o te fa aftai nei a inga o tato tunu o lo vala o mai e fia ma o se avango
mātou te tala noa I mana ia lātou whānau. Ona wa iei se vaenga, o iei se whale tonu te maita. Me se lava te maita. E se le tā ua le vaenga lea, o la lava ia whautuanga, sa ili fisoso ani so se tas. Ai mo I lātou fo I olo o whai mato manga nei a inga nei, ia po ukau a inga, po sau po, se whamon moli. O kako ki o kāla illa langi. E se le tā ua le vaenga lea, mantua sau. E maua o so o sikaimi. E te wala au mai e sa mo se fisoso angi. A iei se kaimi ke manga o I tau te atu manatua. Se ia vanga nāna I o a inga tu lor whaafonga le atunu. Se I vanga nā I lātou vāwala lata le mātou maftanga. E mawhai ona o walu I o lātou lao mamao tai whai I se matau. A ora lau ia, le munga lau kala whese makau. O kele alu leo o se leo leo. Kele o alu o se leo leo. O ke alu o tangata o lo a inga, masi ua mamai e tea. O ke alu whaasamsamango. Ai a whai o nisi a ora to telo le atu nuu whamon muli. Susu mai le ofisa. E mawhai anga whaile ka appointment. E a fio mai le ofisa o mai malo a inga po ai nisi o Yeso langona o lo o mana mile sosan. O mai tātou te tala no. O na iei vaenga ora tu la fono te pui pui ia uia I le ngaka ia ke o kou. Ia wa o fu ia. Me o vaenga la le sere tāu ai. Le tau o mai I le ofisa. Kako kala ngoa le iei. Masala o pule. Mana tua fu. Masangi ia tātou tunu I le vaenga hoi le siri le pui pui ana I lo tau tōng fitia. A ua ke whaakali se ia kupu whaafia ma o ona whaateleina. A ora kei mingi ua tau ona whai e sea, se fuafuanga. Whai le ke wea koe se suinga le whanau. Kaunga whai se fuafuanga le whanau. A whai au leo stai le whanau. Mai ka karkalango. O ke le whaafifea lau whanau. Le anga e whaasa mai o ke le manga e whai le vaenga I tamaiti. Ai o ke whaia se fesosoni e watu ini whautuanga. Wha le tū la fono, ia marwha tamaa foi, po se uso po se tua fine, ia awale anga I duma. Ai le mawhai, o nga e whape mai. Se e whawhewhea mai ale, e whamaru duatu le tunu. E le mawhai ona o whaia le vaenga lea, e se le tāu o le vaenga lea. O le si vaenga manua lo koe mangkua. Wai la tau I o lo whaia, ia le o nanga fo le leo kako pepa malanga. So te leni te la tunu o lo wala o mai ma whai tio mai. I rawa o nanga whapea o lava ia whautuanga. Sa ili se wheso soani I se tasi o lo o iai se lai sengi. O sa ore mi kwes. Whai e lau matau. Whai ngofi. Ai a whai fo o iai se vaenga o le wha maoni e ngakangaka. O lo iai tu la fono e avi e le vaenga. Ai mo I la to o lo whai rawa o nanga I. O walo monga o le scam le mea son. O le kau whaparea. O la o whautuanga whamon mole. Whaatino lau au nanga male alofa, whaatino male wha maoni a wai mau ki ngoa, e o aila I le tū lafono, pia I se vaenga wha le tunu. Mana ia, mana tua tumuna waua, lama whai ule tāmpor ka la mea, o te leilo penga e koe a sier ka hotel. O le hotel lau kilo e, o la e kumuana hotel ai mauar ko kumoho. E mauar po kumoho e una wha. Mauar ka ngaka o kilo e, nem whaingo kua le hotel taitu. Maua. Maua. Kau masar salo hau. Ai ono o faisi tele o tātou o tonu o tātou sela. Mana tua fo i vaenga o le tula fono e le mawhai I whanau la iti e le fusumale wha e mawhai ngoi kongo sela. E whasal vaenga lea. E le mwhai ona whai mtangan. Se ia vangana o i eise malili enga mo wha mali eina le tula fono mai do oranga tamariki po mtanga luenga whanau talavo mai. On kiki leo mkanga lunga le resi. Ai se fengta. Ai o le lau tere lava I o le atunu. O lai lava o lo fifia I o le kako sila. O lau whautuanga. A whai o lo wolanga I de vaenga lea. O le se ti o le tula fono. Mai iei vaenga kere o malamala mai. O lau me tatou telefoni. Mon kuka ko ngumela masanga o kas e vile mtanga lunga le whaula fose. Ai le wa. Ele o famun mole o le tasi o ni mai o le faanga e le atunu e wala wa I tanga luenga leo inicio vaenga o tu la fone fie mamala mai ale so na fa fose ka kongu mena ne te uanga le atunu o le tasi o valu 5 o le tasi o valu 5 e vini mai so skemia o la okay e kalia ale nga fo pete o vini mai o la okay
o ke ala tu lo fa fonga la kung ala fa si opis i ngo kang le o mi singa fi au fu le ya te oi a fa ke lo o se me vave manga mi vave se so so angi fi mamla mai fa mon mon la mai a fa ke si le fi me fa inga ko lo po mu la so ka ya ka pule lo fo le i o ko lo ke o la kari de o lo fa go a fa ye mi si fa maru no ai o va nga pito sili alen tau o le mo wala va no if so so ani le tu anai a faila ye se vai ngai fi mamla ma tatu tunu a fai fa va kusa ka le malie i lo finanga fa mon mo fa lo mai ko fa le ye le o na ngai le sken ai le lo yo am kwa le ai so mamla ma me de ida ya a le ne fi ya atu le fa ftai lo sa fa tatu wali fa sala lo mo tatu por kala me ne fi ele tal tununga ya o lo ngar tatu por kala me mo tatu tunu so la va se vaenga ya wa tatu o ma wona net no muntu la fono fa mangalo le atali i pola o no foi pe o se vaenga o le tatu mali i la fa fonga mala sila ele ne fiafi ya ai tatu topu le lo foli le shido va yeso okay loa le se fa la ve ko e ngoma le silo va so atu mo va la kam ai ke loa pe ya ke loa ona yai fon tanga la le ta o Pacifico lo fe nei le amatina la so ataya le ma ko ke piser verso ngel mar verso fo ala kom fain me sido ken fe o ke o mai ka ko fe lo ile vai ile sido vai eso pa tapule le lo fo le ia famile la cho fu fa ne fiafi lo fatelato so fu mai mo ni samo fa te tu mon va man via fo ia fa mga wengo le ni fo i vai aso ia be se le ngatu ia i por klame pe o masa di ta tu fro i lo fo mlanga le o le tua i se lo moloma o iluma fa tai man via tele ni vanga ole a fiafi
Lewa tula maile tātou taimi le wate wa tolu minute wa te ele tula iwa wa taurunga tuai ma le tautua. Ia ale sunga le li manu le malotu manu wao siki a siu wate se fu ma le tātou porklame. O oe ma le tula fono pe o nei ai ia le nei fo ia fiafi. Lewa wate si mai ia au auna whawhiangainga. Pastor Ropati Utumapu le ngata fole Pastor Tavita Levuka. Mo le taurunga le tātou porklame le nei ia fiafi pe o nei ai le taimi o le filfilinga. Ia whaavano mailu teimi ia maisele nei tu la tātou whaalongolongo ma whaafonga i le wholofoloina na upu whaawina ia whaile ma whaamano si amo tātou o tātou wangatu mo le whaiunga o le nei whaivanya so teimi o le whirwhiringa. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward God, into the knowledge of your love. Multitude in the valley of the season, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala olo walofa amata se talo. Praise the Lord. Kamatou tama oililang. Thank you, Jesus. Ye pa ia lo suaf. Hallelujah. Yo o mai lo malo. Yo Yesu. Ma ia faia lo finangalo ile neila lo langi o matou ia. Thank you, Jesus. Matou te whaftai le tua ia te oile nei vaenga o le po. Amen. Whai nei mamoli mai lo matou wola ma le soifua o te ngata. Yeah.
Mātou o mai le nei vaenga o le fiafi whātau no le polukalama. E lufi ina o lau upu ma le whaasoa atu o lau o fionga. Na ia whaila o fionga ma wha manuianga I whina ngalo. Ma wha moe o tangata Samoa. Praise God. Whaaftaili soifua, whaaftaili manuia, whaaftaili malos. Whaaftai tele tamavi ia lava o le mana o lau whaamalo longa I lunga o tangata mai mātou. Whaaftai tele. Vi ia lau suafa. Thank you, Jesus. A le mātou te talo le nei po le atua loo mai lau langi. Fio mai oia nganga pa ia e whaamanuia I mātou. Whaatumu I mātou e ala I le wholawholaina o lau upu. Na ia whai lau upu ma whaamanuianga I au tangata. So soani mai lo ma whaatau waa ma le vai. Ai ma te tali tonu le ngā ioi ma le ngā luenga le nganga pa ia. E manuia ai. Mea umalava mātou te whaia. Whaamanuia. La tau foi o le ama whaina whaafonga mai. I le nei polukalama le nei pōwala au ma le loto whaamaualalo. Ina ia alu ma le mana lau upu ma ngoto I whaamoe o utangata. Whai ei lau upu mo whaamanuianga. Whaamanuia. Le tio whaasala lau nei mai o ngā lulue ai. Whaamanuia I mātou uma le nei a fiafi. Thank you, Jesus. Uma le ngā luenga le atua au auna le au ngā I mātou. Ai fo I atu le vi inga. I lau lava suafa Yesu whaamangalo. Whaamamai mātou le mana o lau toto. Yesu o mātou wala au tuai. Thank you, Amene. Jesus. Amene. Amen. Ya. Praise the Lord. Ia le atua Samoa le atu pele. Yeah. Whaafeilo ai tuai ma le nganga whaaloalo. Pa I tele o le tātou atu no I tapa au. Yeah. Ma ainga o papa, ainga o ngafa, ainga ta whaiwha. Amen. Ia, leu songa atu mua ma pule I tu au ma la taua. Praise God. Ainga I le taima le vaa o whono ti. Ia, ae taina ni foi le tāpua inga mau. Ia, ia sua ma le vai whanua whafo mai tu langi. Yeah. Sa ole masale au mua male lau niu na sai lua. To ole fole ula, tama le manu teli. Ia, pa ia le motu sa. Ia, wha ta lofa, wha whailoai, wha tu lima atu ma le nganga loto mawalalo. I le vaenga o le pō. Alofa fo I wha ptoi au auna le atua, so lava se fata whai taulanga, o no manu ai au asa moa maona tangata, wha whilo I atu lo o taupa ia, ma lo o tau mamalu tai o e kalesia tai o malo tai o nuu so lava se tas. Fata alofa atu por kalama, taimi o le filifilinga, mo oile nei po whilo ia tfa whilo ia tu foi. I le tai au ao le kalesia Voice of Christ Worldwide. Ia, wha whilo ia tu lau sunga taito. Amen. Ma le tina. Tai le nei vaenga o le pō, whawhira I atuai, tātu auso, ia, tangata o le atua I le whapito manu I atas, so o lava se tangata e, au auna I le atua e alofa I le atua, whata alofa atu por kalami. Amen. Ia whai fo I tele I alofa I le atua, whata alofa atu fo I ate oi, ai o le pō le nei, ma le taimi le nei, ia, o se manuia mo oi, e ala le upu lea le atua. Praise God. Au tufa atu le upu o le atua e leo se upu na o se lotu se tas. E leo se upu na o se tangata se totas. O le upu mo tātou uma. O le upu mo oe, o le upu mo au. O te fia whaalongo, o te fia ai. I au te talitonu fo I whape na fo I oe I le fia fili nei. Amen. Pa anga masani al tātou pol kalame, ma lol folau, ma lol soifua manuia. Ta lo fatu malenganga tu mul fa lo ya mai se foi le sunga ya saulo tutel nei po ya va se unga foi le felo fa ta lo fatu malenganga fa lo nei va ngole po ya la sunga te ya ma lo so fu manuia nangi mama ya la fotu ya te amata mai ta por kalam ya ta tu tal no mala tu no ya fa so foi le po le tua wa ese falta o pitola amen. Ka mai atu tu la fono manaia.
Tātou e ola I le atua ma finangalo le atua e tau tātou sta I tula fono. Amene. Mai se atu la fono le malo. Praise Ia God. ala fo atu lo sunga. Amen. Mo ta por kalame. Praise the Lord. Ia vi ele atua nei fo I va e ngole fifi o le fo ua ngā ngai fo whai o le so. Ia. Fe au fo I ma tofim tiu te I le whenga iai le nei aso. O le atu no u. Ia tātou te talitonu lava ana le sea noa le atu o iana leo leo ma pui pui. Lautou so I fua sa moa. Amen. Ia me se fo iso ma malosi nei fiafi. Ia le u whea tātou whelua I lunga o pe au mangalu le ea. Ia ele mawhai ala o na whaititia le me inga I le atua. Amen. Ona o lona alofa ma lona wha mauni. Ele tio a tau tala le perfecto iona. E ni mau mai ngai a ngai le tusia iona I lona matau pe tolu. Lona matau pe whae pe. Whamali tala iona. O le mea le nga o sola ai. O le mea le nga o makua I sola I luma o le atua. Aisia, mai onga, le nga ua o iloa. O le atua. O ia lava o le atua e alofa fua. E alofa muti muti vale. E tele ngese lona toa sa. A lona alofa I tu mau. E sere maa ngai o le tātou iloa ma le tātou talitonu. Pe kako ke leang. E kako ke pa ua. Langa o lea kako ke le tino. E ia iau kako whale kongu. E ke mi kako ke se seai. E wane ingalo. O la e soifua le atua. O ia o le atua. O lona alofa. O lona toa sae te ringese. Ai te re vave a lona alofa. Ia la le atua le nefo e fiafi. Mo fo le nei teimi tātou te toi. Wheirua iai. Tātou tala nom whaasoi le upo le atua. O le teimi o whiwhiringa. Awa le ngalo Samoa. O le ngoa ngalo nei polo kalame. O lo maua pēr le teimi. A whai o ngai ke soifua o lo maua pēr lo teimi. E whai a I lau whiwhiringa. Leanga fo e le soifua ma le ola le tātou te ngai ke soifua ma maolai. E iai a le aso e umai. E ai le aso e ngata ai lea. E ai le aso e umai le soifua ma le ola. Ai olo iai la le ola I talatu. O le ola le I talatu. E tātou te maua le ola le na ia Yesu. Pe a whai e whai lau whiwhiringa. O nai maua le teimi e whai e lau whiwhiringa. Whiwhiri Yesu. Wa foi nga pau ale le wala tātou te mo. Langa o Yesu ana na fitalai. Na fitalai a Yesu ne Ioane suman fa. Ma Yesu au nei o le ala upu moni ma le ola. E le alu atu a se tasi e le tama. Pe a fai e le ui mai. O le tāua la ngā o le upu tau longo longo. A le atua i le neipo. Fai sau whiriwhiringa sa mo. Langa i le mwha tātou toi whiriwhiri lunga le tunga mau. Ai vi ia le to ne fiafi o la tātou o tātou tu fai tau pati. O le maua le tātou tu si fai tau ne fiafi i le tusi a poli, a mose e rima o le teute nome. Teute nome i lona mata upa I lua suma le valu. Ia tātou. A mata mai li fai upu mua. Praise God. Hallelujah. O le autu o le apara karafa. Whapea o le manuia o e ana. Ma le manaia o e le ana. Mangingoa le upo le atu. O le manuia o e ana. Ma le manaia. Pai. Amen. O le manuia o le tangata ana. O le kala le ale kuanga wha ia Mose e ka wak. Ia Israel. I le pōla le ni. Nea wakakau whaalongolongo. O e ma o le Israel elu o le atua. E ala ia Yesu. Wakukusa ila ka oma Israel. O le upu lale. O le upu Israel. Mo Israelu. Ai mo tato. Whamaina le tala le autu o le polokarame le fiafini. O le manuia la o e ana. Ma le malaia o e le ana. Mai le whebo mo tusile na tato whaitawina. A whai fo i te matua whaalongo ile si ufonga o Iova. Lo atua e ana e whai ana polo inga umalava o te whai atua i ate o ile aso nei. O na wha sili ina lea o oe. Lea li le atua i no umalava o le lalolangi.
Ma ngai al fai ungole fai mulmuli. O fai mul tusine tato fai tawina fai mua. Ona fa asili silina leo oe e Iova. Loa tua inu o mao le lalurangi. Ona fa asili silina leo oe ele atua inu o malava o le lalurangi. Ere ngal kasi sengu. A fai a se laungu. O umanga se lau e fa asili silina ai oe ele atua. A fai a midionga ngu. O ngu umanga midionga e fa siri ngai oe le kua. Pe a fai etea. Pe a fai fo i ete fa longo. Pe a fai ete matua fa longo. O le manuia oe ana. Ma le malaia oe le ana. Le ale winga o le atana. O le manuia ma le malaia. E fōringa mai e fua i le matua o lau fa longo. Man. Praise God. O le kāua i ole. O le matua o lau whaalongo. E le o le ngāle au ala e. E mafuai o e whaavai ngofi. Le anga o le ngāe moko o lau whaalongo. O le ngāe kau whaapula lau whaalongo. O le ngāe kau whaakongu lau whaalongo. Ai kāua lea. Le uka ko whaalongo e kāua le matua o lau whaalongo. Le anga o inga makua lau whaalongo e ke la wā o ngosa. A o inga makua lau whaalongo. Ale whai mai. A whai fo i e te matua whaalongo. A whai fo i e te matua whaalongo e li sifu fongo Iova. Loa tua e ana e whai ana polo inga. Uma lava o te whai e tuai a te o ile aso le nei. E le o kai au la le kupo e mea leo. O ngei. Ile aso nei. Whamai leo le tala le tuspaia. Ona wha siri ina lea o oe. E Iova lo atua. Inu u oma lava o le lalolangi e ave iai oe. E ave iai tato. O le manuia la ma le malaia e fōringa mai e fua i le matua o lau whalongo. O le ala winga o le atala. O lau whalongo lea i le upu. A le atua ma fai. Ai le ngā le whaalongo. Ai le ai ase fai. Le anga e fua le manuia o le tangata. E fua le manuia o le tangata e ana e fai le upu. Wala ngai mawhainga whaalongo ai a whai o ngai le i makua lau whaalongo. I o le ngā lai ka oko ale upu i le o whai. A e se ale mea ngai whai o e se ale mea ngai whai a. A le tāu o le tātou muni tai. Ai a whai la tā te whaalongo i le si ufonga o le atua. Ai le ana whai. E malaia la tāua. E sa o ai la le upu le. O le whata oto i Jesu. A whaalongo se tasi le upo le malo. Ai lela ngona whamai lau le tala le tuspaia. Ona saula o le ki Apollo wa whao le mea sa lulu inga i lunga loko. Wa whaafia nga whao e lea. Wa whaafia nga sauli ki Apollo e whao le upo le ko sa. O le ngai lulu inga i kaimi uma. Ma fua lea e le imakua lau whaalongo. Sika mai mea e kewa. Sika mai mea e alu. Ma fuisia. O ngā ele i matua lau whaalongo. A whaalongo se tasi le upo le malo ai le langona. E ka ua le kako langonga. O le upo le atua. E ka ua a whaalongo se tasi le upo le malo ai le langona. Mai le tala tuspai o na saule o le ki Apollo wa whao. Wa whao le upo. O le mele sa luluinga i lunga loko. Whamai o le. O le whaku le sa pa ui le awala. Le fatu. Kako vai kako lumangi ia. A whaifo i ke makua whaalongo i di si fongo i ova. Loa tuai anga i whai anga poro inga o malama o te whai atua i ake o i de asolengi. Whamai deo le akua e o ke whaasili inga oe. O ke whaasili inga. Kau kia le atua. E ke le whaia e sisi. E ke le kinga inga e kau whaasiri inga oi ma whai no oi.
Pau ale ole me manga oi de ia kakau anga i le upu e fai. Ia kakau anga i le upu ale fai mai ia. Ole manuia o e ana, ma le malaia o le kangaka i le anga i le upu. Amen. Mai nol kala mai ole asonge. O ke fa sili inga ai oi. Ingo o umalava o le lalolangi. E ave e kau. Fai poe lua. E maua foi e oi o nei mea uma mawhalong. Longo minga o mea uma ia i ke mangui ai e maua uma e oi. E maua uma foi e oi o nei mea uma. E manui ai. E o lava ia te oi. Pe a fai e te whaalongo. I le sifofonga o Iova. Ma fai. Samo. Kako whaalongo longo le upo le atua nei po. O le mana onga leo le atua. Na tau ia Mose. Mose. Ka waku ia Israel. Amen. Ka waku ia Tavita Maropati. Ka waku ia Samoa. A whaigo ke makua whaalongo. Amen. Wa longa kako whaalongo. Awange fiu lau whaalongo. A le mangingoa. O le manuia o e anga. Ma le malaia. Lo inga whai e le whaalongo le ngu. O le kaungu unga la le o i se ngu. E o i le ngu o le malaia. Pe a whai e le whaalongo. Pe a whai e le whaalongo. I le upu. A vai kākou le manguia i le matautia o le atua. Ma le o fofongia o le atua. I o na ala e maululunga. O le tāua le o le tātou whaalongo. I le upu ma tātou langona. Ma ana i whai. O na tātou maua le o le manuia. Mai a te ia. Amen. O ngā kākou maua le o le manuia mai a te ia. O Filipe whawai mai fitu. Mai o le manuia fo i mai le atua siri lea i mea umalava i manatu iai o ia. O le manguia lea mai le atua. Mai le tala altus mai o le manguia mai le atua siri lea i mea umai mangaku iai le atua. Ai kako le whamaongi o le akua, pe kako ke le anga. Ai a kako whaalongo ma kako anga. I le upu le akua, kako ke manguia ai se alanga o kalanga al kuspaia. Wa o ilo manatu o manatu i a te auto o manatu i le manuia ai leo le malaia. O manatu i le manuia. Ai leo le malaia. Amen. Wa le manuia fo i mai le tua siri. Le me umai manatu ia o ia. E leo ina ai o tau loto. A toa ma o tau mafau. Ia ke riso Yesu. O manuia ia. Ma le sosia ma le tamao a inga sasa mai o le atua i langa upu. Pe a whai tātou te whaalongo. Amen. Pe a whai e makua lau whaalongo. Praise God. Le ale umi kalunga. E loku. O le ngā lava e kau wha makua lau whalongo. A le tāua le ale. O le upu taulongo longo le atua mo i tātou ni nei fiafi. A whaifo i ke makua whalongo. I le si fofonga o Iova. Le alii loka kōkua. Ma kako anga i whaide upu. Mai da le tala tu spa ia. O ke wha siri inga oi. Wha mangianga mua lea. Nei ko kongo tusi le kako ki whaikau. O ke wha siri inga oi. E ke fio siri. Ai a kanga le koe wha siri inga oi. Pe ai ko anga wha siri le atua. Ma wha ne le atua. Ma e loa le koe mea ke maua. E wha ea oi le atua pe a kako whakango fie wha ea le atua. Pe a kako fia. E whaea le atua. I mea umana te whaia. Wai manga i whai. E maua foi e oi o nei mea uma. E lebe pelo le atua.
E maua foi oe nei mea uma, e manuia ai oe, e o lava ia te oe pea fai. E kākou ke whaalongo, ma kākou anga anga. E whai na upu basa. Amen. Praise God. Ia le tua nei, waenga o le Thank you, fiafi. Jesus. Mana ia le tātou tā upu pōle nei. Tātou Praise the tala Lord. noi le ana, ma le ana. O le usitai, ma le usitai. O le whaia, ma le whaia. Amen. O le upu lea le tātou te tala noa ai mai le amatanga o le tātou tusi lea luas fulwat. O lea e wha mamafa mai e mose. Le ana. Yeah. Ma le manuia e maua. O le ana. Ma le malaia e o iai. O le tāua la o le upu o le atua. Whai mai le amatanga. A whai foi ete matua. Whalongo. O le upu na e wha mamafa. Matua. Praise E le God. whai mai, a whai e te whalongo. Yeah. A lai whai mai, a whai e te matua whalongo. Yes. O le matua la, e le ngata ina e whalongo. Yeah. Ma koe ko iai lau whalongo. Yeah. So iai lau whalongo. Yeah. Ma kua ave iai lau loko. Yeah. Ave iai au kalinga. Amen. Whalongo se i e langona. Yes. Praise God. Whalongo se i e maua. Whalongo se i e loa. Amen. Hei mai, matua whalongo. Praise God. Ai whalongo atu tau le langona, so iai. Yeah. Le winga nao le upu matua. Yeah. Tu a to iai. Amen. Matua whalongo, matua so iai, matua tu iai, ave iai, hallelujah, Amen. matua whalongo se ia e maua le winga, Yes. po le ale lo loto, o le ale winga o le saunoanga le upu. Amen. Nga lewa au mai le manuia e maua le whalongo, Yeah. whai, Yeah. ma le tangata e whalongo, ai le whaia. Yeah. Praise Tala God. Yesu, so me o le tangata e whalongo i le upu ma whai, e whatusa o ia o le tangata poto. Yeah. E tā ua na o le mea le matua whalongo, Yeah. langa ai matua whalongo i le upu, Yeah. e ke poko. Yes. A e whaia le upu, Amen. o oi o le poto. Yes. So se tangata Amen. poto, e usitai. Yeah. So se tangata usitai, e poto. O le usitai e leo se mea whaingo fie. Tele i o mea, i to tonu o le upu usitai. E le mawhai ona e loa lona winga, Yeah. pe a e le whaia. Amen. Pe Praise a God. e le whaia. O le usitai, o le whai. Yeah. Amen. Pe mai a e whakingo o le upu skai. E ke whaia le mea e ke le mga o whai. E ke alu le mea i te le loto iai. Renga ngā lainga whai mare tala Yesu. Praise God. Ia Peteru a e matua. Yeah. A o inga e tangata matua. Yeah. E te alu i le mea e te le loto iai. A la mea linga e alu o le uskai. Praise God. E te me sa uen whato nunga tangata lai lunga po taitai. E ke me ka koki whalongo ai. Tato te whalongo ai ma le totoa matua whalongo ai le whakongunga la sau. Amen. Ki whalongo aku e le whaingo fianga whai. Yeah. Amen. E te whalongo atu e whainga kanga whakingo le whakongunga. Ai o le tangata poto. E kauma whai. E whai le whatonunga. Kusa lava pe whainga tā.
O le tangata poto. E whai ale whakongunga. Pe whainga tā. E whaia. Amen. A o le taimi e umai na whai le whatonunga whainga tā. Ia. O i ngae te la ngonai. Ae. E sua malie. Mamanaia. Leu sta. Amen. Praise God. E sua malie leu sta. Yeah. Whamele tala tusi o Iakopo. Yeah. A ia whai au tau ma e ana i le upu. Ai aua le nā o na wha longo i ai. O wha se i nai au tau. Yes. Ma ia whai kā kou makangaka usikai. Le upunga ana o le ustai. Yeah. O le whai. Whai tātou matangata e whai a le upu. Amen. E lo sa moa ma le au whaafonga le pole nei. Te lo le upu la le atua. E leo se upu whaingo o whienga whaakingo. E iei mea matua onga e matua e whaalongo atu. O kale makua whainkanga whaakingo. Praise God. Ai o le taimi e whaatino ai le usta. O le manguia e sau ia ke o e ke whaalongo inga. E sel makaukia o le manguia. Yeah. E sel makaukia o le manguia. Ma Yesu kanga kai whaalongo i le upu mawhai. Whaatu saina le tangata poto. Yeah. Ai fia poto. Amen. Kanga o lai uska i e whai le upu. Yeah. Ai fia manuia. Tanga o lai whai le upu. O le kaimi e ke whai ai. Nga a maka le nga pupula o mata. Ma a maka nga e wa ai. I le si i runga o le mea e. E wha mangui ai le atua i a ke oi. E ana i langa upu lea. Amen. Praise God. Ke leo mea kako ke le iloa le upu o le atua. Yeah. E iei au. Ke leo mea ke le iloa. Ai ke iloa. E alua lua sosoangi mai a le atua. Yeah. E alua lua sosoangi mai a le atua. Pe a whai a. E whai le upu. Yes. Usika i ma whai le upu. Nanga wa kele ka koue e fia e launga. Kele ka koue e fia e whalongo. Al whawhika auri. E leo whaia. Pe lai ki kira u launga. Ai a whakingo. Vi ia leri. Sa mua ma lau whafonga. Praise God. E leo le kele upu. E le anga launga kere. Ai le anga pe ale whaia. Amen. Ai po le ala ula unga e whai. Pe lua lainga o la unga pe kasi le lainga. Yeah. Ai a whakingo. Mi ia le li. Amen. Ai sea. Whai mala kuspaia. E le nga o le upu male ngutu. A o le a mio male wha maongi. Na le winga o le upu a mio male wha maongi. O le savali e whai le upu. Yeah. O le wha maongi e whai le upu. E le ka ua le mangai o le launga. Ai le ima se me whai o le launga. Amen. E me ngā whamar kuspa ia o ele ngā oi, o ke whai akut ka ngaka e awala ngā oi, ai laki ngā oi. E le winga le kala ngā kuspa ia. A whai o le ke whapenga, aua ke whai al kala e ke leo. E ke leo savari. O le winga le upo leo savari. O le savari aua ke ngā oi. Amen. Whai le upu. Mai awal ngā oi. Awal mo mapelo. Awal mo lilua. Awal whaikaanga. Yeah. Awal makapepea. Awal e o ngā. Ioi. O kaka poko la. Amen. Kanga lai whai me ngā. Aua. Amen. Ka koua fia e. Sasa. Ai rei ma se aua. Amen. Ele winga le kala. E rei ma se whai. So, ai whaafonga maua mai le poringi. O ke le o kaule pua malafo aku. E le o kusi aku foi lo lima. O lo ke kalango aku le upu le. Amen. Nanga le whai mai. Aua ngā o ngā wha longo. Yeah. E wha se ai. Yes.
Ai whanongo ma whai. Yes. Whai le upu. Amene. A kaukala mai le upu le alofa a whai uke la unga le alofa e ka kaunga ua alofa. Amen. A kaukala mai le upu le sosoangi e ka kaunga o ufu sosoangi. Mea uma le kaukala mai e le upu. E ka kaunga o whaia. Amene. E ka kaunga whai, e sea. A le whaia e le se winga o lau launga. Yeah. A whai o ke whaia koe, e ka kaunga e alofa ia Yesu, e ka kaunga mua o alofa ia Yesu. Mai le kare sia fo ngai Makedonia. Ma ngai o le au roku. Whamenga mua ko inga la ko i le atua. Amen. Kaunga ko mua o le ri. Ia. Amene. Ngau whaia koe le ia oi. Sau le ri. Ia. E kaunga mua o lofa i le ri. Ngau whaia koe le ia oi. A lofa i le ri. Ia. Praise God. Asia. Whai leu. Ia. Langa le makanga o kako muka upu. Ana. A e ana e ke manguia. A e le ana e ke malaia. Yes. E lua mea. Manguia. Malaia. Ola. Oki. Whai. Whai le upu. Ke manguia. Ia. Savali le upu. E ke ola. Amene. Wha kingo le upu. Ea. E o mai ei le manguia o le ola e wha mawau ia oe ma. Amene. Praise Sa God. mua leo wha fonga ngai po. Praise God. Ma ngai al ngai kusi mai a whai. E te matua. Whalongo. Whalongo. Ili si fonga o leri. Ma ngai le upu matua. Makua whalongo. Makua whalongo. A wafo le pinga o se mea se whangongo. Fo lele ngā ngai whalongo. Longo maari e whangongo. Aka le whangongo. Kai pia me fo le whale iku whasa moa. A e aru ki whangongo me maka maka le whale iku ngā lou. Aka. Umarolo aka ngā umarisi si mea. E se mai lai lou. Soi le upu o le atua. Ia. A e whalongo. Ma whai. Amen. E kupu ala lou ori. Yes. E whai le aka ngaka le aka langa le aka o mea le kingo. Praise God. A le ori o le mea whale a nganga. Ia. E umalo aka, ai ke ori a. Yes. E kupu pea, ai sea. Nā ngā lai whawhanga mai ko kongo lea. E leu skai. Ia. Leu skai ngai ngofa i ko kongo me ka o le wha maungi. O le wha maungi ngai e ko kongo me ka o le amia kongo. Praise God. Wali ke leo mea. A e ola le amia kongo e ke o lau skai. E ke o lau skai. Amen. Wale maa ngai ori ngai, wala wala ngā whai upo ke fia lau ngani ngai po ako. Amen. A whai e te matua. Whalongo. Praise God. Se alea unga e kele kua ngira unga ai le se me e maua le. Ia. Ale maa ngai ori me le whai mai makua. Whalongo. Ka kalau karinga. Ka kalau fofonga. E matua whalongo le upo le atua. Amen. Makua whalongo. Ta ua pati. Whalongo maua. Ioi. E me fu le ka o ngā wai. La ngai a whai kere fia e makua ku lau. Ia makua i ku lau whalongo. Ia makua i ako a koa lau whalongo. Ia makua i e loa le leile upu lea ke whalongo. Amen. Ko anga whalongo. Ia makua i ngā wai lau whalongo i le upu lea. Ia. Malikusia le Isaia le lusuva. A faspo. E te lei loa ia. E te lei whalongo ia. O le atua. O le atua le vavau o Iova o le na whai atu inga. O le lalolangi e le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masu ina lo na mafau. Amen. Na te avatua le malosi e wa vai. Au e wa le se malosi. Fa mai le tala tu spaia. Na te whaatupu. Na te whaatupu ia i le malosi. E vai matinga ina tama matutua. O taulele e foi e pa u lava i nantou. A o e whaatalitali a Iova. Amen. A leo mai tatou mtau pule vevi. A fai foi e te matua a whaalongo.
E wha be whea la ngai. E wha be whea ngai ma whaia ama e la wafa a kari pia whaie e la i makua la walau whalongo. Ale tau alea, lewa koe ngai mai ka kaua le kusia le isaia. E ke le i whalongo ea. O a whea ea ka ke whalongo ea. E ke manguia i le upu. Amen. E ka ke le mawhia o le ase mea ngai ke manga oi. O a manga onga ngai ke manga oi. E ke le mawhia se mea ka si pia au ngoma le upu. The word of God can move everything. E ngā ioi mea umai le upu. A leo koe wha mga kumai. Mai le kusia le Israelu, e ke le iloea. O a whea e ke iloa ai ngei mea. O a whea e ke whaalongo ai mawhai. O le atua le wawau o le Iova, o le na whaia turuinga o le lalolangi e le vai o ia. E ke moe, e ke kofaa o ke moe, ai le moe o ia. E leo lo ulufafo ma lo ulufale. O le kaumai, e le vai o ia e le tinga ina. E le masua soinga longa mafaufau. Na te avatua le malosi le ua vai. E o ai ka ngaka wale aise malosi. Mamai le ka lalkus paia e wha kupu e le kua le malosi. Amen. Vai le manga i o le upo le atu. Ai fua uma, keino e fua mea uma ia oe. E fua voi mea uma ia. E fua le karoko. Po fia ngai ele tō wha ma le whautautanga. Ma le moe le pōle nei. Samoa le wa kako whalongo. Ma kau kia. A whai fo ia ke makua whalongo i le si fonga. O Yehova lo atua. Ma ana. E kausi ma whainanga upu. Whamaina le kala kuspa ia. E ke manguia. O le ale manguia. E wha siri inga oe le akua. I mea uma. E ave iai oe po. Ngu uma le lalolangi. E ave iai oe le akua. E whaai loia ke aine mamalu o le akua. E whaai loia ke aine matautia o le atua. E whaai loia ke oe. Pe a whai foi. E te matua whaalongo. Amen. Makako usikai. Ma Yesu so se tasi. E sau ia tau. Ma whaalongo ia upu. Maila le kala Yesu. E iaile mea o ke whaaku sainga iaile nā tangata. O ke whaaku sainga le nā tangata o sau. Ma whaalongo ia upu ma whai. O iaile mea o ke whaaku sainga. O lea. O ke whaaku sainga o le tangata poto. Amen. Ai kako le manga ia. Ea kere fia ngā whaaku praise God. O ke whaakusainga, whamai Yesu, o ke whaakusainga. Le ngā loko e sau, ma whaalongo ma whai. Mai na Yesu, o au o ke whaia. Au al koe ma whau mianga mua, au al koe manga kuaku mianga mua. Whai mai whaauta, o au o ke whaia o se mea whau e kupu ngai right now. A le kako whaalongo. O le aso nei, o ke whaasiri inga ai oe. Ingo omba o le lalolangi. O ke ave ia ioe. E le mangaku le kua lo whakawaa. E le sila le kua i au lima le ingi mea. E le iloe le kua lo le ilose mea. O mose anga kanga le kua kau ia mose. Le kua o ke le ilose mea. Amen. Ai le ia vele ma walanga kau fia ia le kua langa porkalame le ulanga o mose. Mai le kua mose, o ke le ino, o le ase upu ke kau kalai. O ino sua fo ke le kau ia e kupito. Inga ima whainga release mai longa ngu. Praise the Lord. Kau kia. Ai whai mai le. O se sau ia teo. Amen. I le pole nei. Ma whaalongo i na upu. Ma whai mai na le tala Yesu. E iei le mea o ke whaaku sainga iei. O ke whaaku sainga oi. Oi lea. Oi lea wai whaalongo i le upu le pole nei. Le wa kako whaalongo. O ke whaaku sainga lo loko. O oia le tangata. Poko. E sa ini poko le tangata tauemo o le kala al kuspa ia le whakaoko. O le kala al kuspa ia. Le kusia soromonga. E le maua. E sa ini poko e le maua. Ai whaingo fia le poko i le walangona. Amen. Whaalongo lava le wi o lo le wi mea i pua. O le kala al kuspa ia o ngata mai leo ia.
Amen. O nā tamai ai lea. Amen. A o whenga ka mai ai. A ka mai runga. A ka mai me ai pua. I ngā ua ho'o I me ai pua. Ai a kako. O le ngā ua e la asia me ai pua. O ngā ua e sila fia o me ai pua. Ngā ua e o iai se turo. O mea le ta tau na o iai ngā ua e o ngara e o iai. A lewa kako wha longo I le poringi. E sa I le poko le kakau e mu ainga ke le maua. E whai ngō fia le poko. I le ua. La ngona. Fo I mai. Mai ale wi. Inga ua poko le wi. Mai le wi. Pele tele eni a reto. Pele tele eni a reto. I fale o au auna. A lo tama. O le au foi. Samo. E le lava e lea. Amen. Kako whalongo. A whai tātou te matua whalongo le siu fo. Le upu. Le upu tau longo longo. Praise God. Le upu alo kako pese ai le tene o taimi. A le o kako whalongo. Mai le tua kere ilo ea. E ke lei whalongo ea. O a whea e ke ilo ai. O au, o le atua. O a whea e kako ke whalongo ai. I le atua o lo feta lai mai. Amen. Praise God. Aso saka I kasi kako whalongo. O la unga le upo le atua lunga le Facebook. Ma ngaia. Kako whalongo longo I le upo le koe so se mea kako ke whalongo ai. A le matus paia. A o le whalongo ma fight. A wana I whai tātou mai whalongo longo. A ia whai tātou mai ana ana. I le upo le atua. A le whai matus paia. O le manuia. Ie ana ana. Amen. Ma le malaia ie e le ana ana kiria le upu. Kiria le upu. Manguia ma le manguia e mafua mai lea. Pea e se le me ke whalongo ai. A le tāua le upo le atua leipo. I ro le matau tia le. Kala hoi le ia e lia ma. Ia apoma. Ma Iesipela. Le makau kia o le ngā tala. Kemi fo inga. Le ngā hoki eska. Ia ngā pota mafua mai o le. Le mga o ngā poka whaakul kala. Whamale tala apo ia ngā pota. Ngā pota. A male kovinge ma ua le la kalmero ke ngofo ai. Whai ngofia ia. A male kala kuspa ia kali le ngā poka ngā whai ia apo. Ia wha mamau au. Ia wha mamau inga o Iova. O ngā avaku le tō vine. Le anga leo sau kovinge. Al ka ua leo lo whaalonga I ke poko ai. Ka ua leo le whaalonga I ke poko ai ke puki puki ai mea lea kua. Amen. E kei lo ai whai aku se o mea lea kua leo ngia o mea. Ka ua lea ngoki ana pota. E le ima mulu. Aisia mai ngā poka ia wha mamau au e Iova. Ia wha mamau inga au e lea kua. O ngā avaku. Aisia langa leo ngia o kovinge. O utama. Amen. Wale makau kia. Ai sau I se pela whai mea makau kia. Kau ke malama ngi kala. Ai wai ngoki. Oki ngā poka. Oki. E le di wal whaalonga ngā poka ngausika. Amen. Ai vai o le makau kia le. O le kalama. Makau kia whai mai le tala tu spaia. Oki ngā poka. Alal me ngā o ia. Ia apo. Kiro le me maa ngai o le ngā kala. Mai ngā ua whaalonga. Wha mai le kala le kua. E whaapea o ngā eko e uri le toto nā pota. E whaapea ngā fhoi o ngā eko e uri le koko a apo ma le koko Iesipela. Ale mā ngai o ngā kala, mai le kala kusipai, ina ua whaalongo la apo. Ina ua whaalongo apo i le kala ma le upo le ku. Mai le kala kusipai u whaamawalalo apo. Amen. Praise God. Ua whaamawalalo apo. Mai lo kala kusipai mai le kua Elia kulunga alu e ke do e u fa ma wala loia ya apo e kusa male upo le atua e ke lei fa longo ya ka tau te le ilo e ka ua mai lo kala kusipai ang saule o Elia ua kau ya de upo le kua ya Elia ya apo ma Iesipela
Vai le kāua le lei o le whaalongo ma whaamauna lolo. O kako whaalongo leo pulpor ngai. Whaalongo ma ana. Ma whai. Whamaido le kalaks pai, o ke whaasiriringa oi. Ingu umalawa o le lalolangi. O ke ave i ai oe. Kale aku si mo kako ngipo. Amen. O ngau whaasiriringa leo mo oe i le aso le ngai. E whai ei lau whiriwhiri. A leu kako whaarongo i le upole atua le poni. E le vai o ia le tinga ina. E le masu ina ro na mafau fau. Na ke avaku le malosi le vai nga ke whaakupu le malosi. I le ua le ai se malosi. A leu kako whaarongo a whai whai. E ke makua whaalongo i le upole atua. Ma whai. Mai lor tala duspa ia. E ke manguia. Amen. Whaasirisiringa oe, whaasirisiringa ue le akua. Ingu umale lalangi e ave i ai tātou. Pe a whaitea, kako ke whaalongo ma whai pati. Whai tātou por kalame. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Pe ona tau ma whai le au nā le atua. Praise God. Tala atu le ana. Yes. Po le whai o le upu. Praise the Lord. Tali tonu o le tele leo whainga tā leo o whiangai ma tātou. Yes. Tele leo whaafatia tā mai leo ua. Praise God. Ua sau o tātou vai tau ma le taimile nei. Ma fua mai ona ua tātou leo si tai. Ua tātou le whaia le upu o le atu. Amen. Whaafitai lotu. Praise God. Whaafitai le tātou o le lotu. Ao le whaafita au li lewa iai. Hallelujah. Ua tātou toa anga i le lotu. Ua tātou le whaia le upu o le atua. E le anga le lotu. Se lau pasene le alu i le lotu. Praise Ao le God. manai ala. E lua se lau pasene. Pe a whaia te lotu. Ma e whaia le upu o le atua. Na tā ua le whaiwhi au le tūlanga. Salamo le wi. Amen. I le saipua. Yeah. Ska mai la unga nga whai e le whai la unga le saipua. Nga la unga i le pua i le wi. Kong ke whapia. I le kaukala le pua. Ia, e sao? Awa lava ka mai la unga nga la unga i le pua. Ai maka le wi. Praise God. Songi le isu o le wi. Kulou. Wa ai mata o le wi. Whalongo kalinga o le wi. Amen. I le la unga le pua. Amen. Nga makua o inga ave e le wi i mawhai e le wi i le upulea. Nga makua whalongo. Yeah. Nga makua whalongo le lamu o le pua atulou. I le ainga o mea ai al pua. Amen. Nga maka i le wi. Makupu i longa loko. Nga vaai o nga maka. Nga whaalongo o nga karinga. Nga songi longa isu tulou. Ho o i longa loko. Whai mailo longa loto. Pele o tele ea a reto. Yeah. Au nā lo utama. Praise God. Au. Lea la umake la inga seipua. Yeah. Yo, Praise Samoa. God. Thank you, Jesus. Ana nei le upu o le atua. Yeah. Praise the Lord. Ko anga le loko. Thank you, Jesus. Ma whai le upu o le atua. Aua nā o na wha longo. Praise God. A ia wha longo, ma whai. Ia na whai atu le au nā le atua. O le tangata e whai le upu. Yeah. O le tangata poto. Yes. O le tangata poto. A e whai le upu. Amen. O oi o le kangaka poko. Whai mai la le tos paia. A e wha longo le se ufufonga o le li ima whai. Whai mai o nga wha sili ina leo oi. Inu umalava o le lalolangi. Yes. E lua o sili. Wha sili ina. Ingu uma. E ke sili ingu uma. Kalango ingu ka ngakala ingu uma. E ke sili ia. Yes.
A e whalongo ma whaile upu. E ke sili ka ngaka popoko uma o le lalolangi. Yes. Ka ngaka whai ki ke li, ka ngaka whai whailonga maulununga. E ke sili, e lua ai au sili. Praise God. Whamai e wha sili inga i oe le atua i ngu uma o le lalolangi. Ai lola o ngu uma o le lalolangi o isi ngu o le pirionga. La lau fuar ko kele le lalolangi a refa e merkala le atua. Ai wha longo le upu ma whai. E sili, ko e sili. Ia. Ia oi ka ngaka uma o le lalolangi. Ia. A wha pēla e 4 milionga ka ngaka e whaia le upu. 4 milionga ka ngaka ea. E wha sili ina e le atua. A oe le ki wha fonga ma le poni. Yes. Pe ko fia ka kou le wha longo le upu. Ia. A e kausia la le upu. Yes. Amen. Wha sili ina oe. Kongo le loku ngai ke loku ai, kongo le ainga ngai ke ngofo ai, kongo le ngu ngai ke eke iai, kongo le malo ngai ki whainga lue ngai. A e whaia la le upu. O ngā wha sili ina lea o oe le atua. Amen. O lea tātou te talo. Wha Praise tai le God. atua. Thank you, Jesus. E matango fia o laua fionga o matou wha longo. Whaftai. I le manui o le tangata ana. Whaftai la upu. Male malai o le tangata le ana. Longo i le nei po. O lau te talo le atua wha manuia. E ua wha longo i le upu. Yes. O e o le alatou whaia le upu. Amen. Na e whitalai e te wha siri ina. Yes. I nuu umo le lalolangi tangata. Latou te wha longo ma whai ma tausi la upu. Wha manuia le alua la upu. Wha manuia e na latou wha fonga i le pori le. Wha manuia la auna nei mai se li o sau. Mai mātou uma. Nā tu uai foli nei no whanga toi foia. Hallelujah. Kawa ma leo ina i mātou lau toto whamanuia sa moa le atunu. Le whainga pa lota le atunu sa moa. Yesu e tu watu i a teo. Whaia lau pule. Whaia lau tō whinga, whaia lau whina ngalo. E te whamanuia aisi o mātou atunu o sa moa. Thank you, Jesus. Whamanuia i ona tai. Whamanuia i le au ngālu lue whai lotu. Yeah. Whamanuia le lau tele o Samoa. Praise God. I Samoa mātunu i whafu. Thank you, Jesus. Whamanuia i le nei pō. Mātou te talo, whātau waa le tangata, le aise au ngā le aise poto. Hallelujah. Ai tu watu i ate oe le vi inga. Praise God. Ai fo i atu i ate oe mea uma. Whamangalo i maua. Yeah. Tusa ma le lulu ina o lau upu. Hallelujah. Whamanuia fo i lau au auna i a sau. Ma le nei le tio wha salalau. Praise Yesu God. lau suafa. Amen. Amen. Ya. Praise God. Samoa le tunu pele. Thank you, Lord. Tato por kalame le nai le nei po taimi o le filifilinga. Ana i le upu o le atua. Ya. Nui e fo i toi fai unga o le afalo. O le nei vai aso o afa. Ia au a mata le afa muli o le vai aso. Yeah. Nui e le tui fiau mga luenga i la tau ta whaafonga mai. Yes. Whaafitai rau tautali e ina o le upu o le atua. Yeah. I lo ma whatau waa. I lunga le nei ala leo whaasala lau. Thank o le you, matatalo a iei se pati ua sala. Wha mole mole. Wha ma ngalo ma ua o au nei vai. Amen. I lau tau whaafofonga mai matua atu i nāle tātou kalami. Yeah. I lo o tau titi whaitama. Yes. E tu sa male nei a fiafi whamuia foila na au na tiu te. Praise the Lord. Ia ai fo i le vi inga a le eise lotu e te alu i ai. Numero fitu Mason Avenue. O tāhuhu. Ia o lo ia le saini lumo le whale le whaile Praise lotu. God. E te maua i nāle me whaile lotu pēr Thank you, fia. Watu Jesus. foi. Tātou whaisau ninga. Tala whai toa mo oe. Amen. E leo ni tau wanga lotu. Yeah. A o le mea sili na manuia ma tā ua i lumo le atua. Praise God. Whaile upu. Ma whaile vi inga o le atua. Ia. Tuatu whalana au ne whai lole e tres. Praise God. I le nei po vi ia Yesu. Praise God. Ono suluiva. Le tātou e tracing Rosebank Road. E nei mamama le shopping center inga i Avondale. Ia o nei ngalo alai se lotu ia le na. Alua kuka le loku. Ai a whai o ngai ke loku ko anga le loku ma wha maongi le loku. Wha maongi le li. Ia manu ia fufonga le po Samoa. O te toi ona le swafa Yesu whaftai. Praise God. Yesu, oh,
Le ua tulai mai le tātou teimi le wati le 5 minute wa te sfulu fa matafi atu le tautua na uauna fa fiangainga Pastor Ropanti Utumapu le ngata fole Pastor Tavita Levuka ya male la tautua mai se le tātou pon kalame te walunga iai po kalame le nei fiafi o le teimi o le filfilinga ya manatu o se faasilinga malosi mo tātou e fsoswani i le tātou savalinga le nei foi vaiaso ia fa solo tu le fai unga le nei vaiaso a o iai ia mafaufaunga ia matau mafatanga fa le nganga e fsoswani mo tātou e tawala mai ia na au auna fa fiangainga fa ftai ana au auna yo ina manulu le tulango le tau ia maisio le tutuangia i fiau mngaruenga pe o na masani ai le mawhailava o nā tuua le tātou por kalame malfia fsoswani atu mo le tātou tinu e ala i le upu whawina le atua. La tua maua sisi o na whapaponga le tātou por kalame le nā i le aso lulu o le vai aso asau. Ia, ma ua tawalunga tuai ma le tautua le neia fiafi o na i elisia tātou por kalame le somai. Ia, tātou whiroa i le aso whroile i le alofa malanga le leio le atua whamangalo whamatalanga o le tautamali i. Ia, poto le tautai e sele nātu. Ia, ma manuia ma lo longo le nei po. Manuia whi amunga luenga le aso antai au wha soifuia.